tekhamatei kangashanra, shongfa zatda laa sāmamān, chuikhameili kanganingra. Iwui Proho, iwui Amei, chuikhameili khangkāmilu, kahora ram leikashi pam, kakanganing ngasakmilu. Shitkasangbing kazip khavai, chuikhamatai, chuimeika. 297. Kaphung tunglila, tampak lunglila, Prohowui kahorli yaothuida, Jishuna ithumli ngashitmihai, thangkhanida mahorhaimara. Kazingwui kahor, kahorwui zing, holy theichi, ta holy theichi, tangkhamang makhalei iwui Jishu, awui ngalemli yaothuichingra. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pem. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui masot lāsai. Atungshongli ngarānkahai shim chi, vāshung khavai i zatda leili. Masot lāsāda ina yaothuira, Prohowui leikashi kahorli. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pem. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui masot lāsai. Hello. Program hi haophok haosei. Awo Rungsung Suisa ex-MP na onthokhami new political organization hi, aja date 24 Hempun Church li, Hempun Church na lungmida khaleinei. Atam hi 11 hi teokha kehen kahainei. Ara order hi matang matang zatda khavai. Masotkonna opening hymn hi 574 hi sāda haophok haosei. Yarui saikorana nganingkāmisei, kayākshi eina. Tangkhul ngaleili rida okthui kasā awo ayibing, okthui awor tamkhui shikhuirada maphaningsāmana. Ramlung kachi tangkhamangna kuinamda okthuida leisai. Shivamna rāda Varena Pettigrewli shiratmiya. Thuida khalei atam tharan, Varewui leikashi tui pao kazatbingna rāyaosanga. Khangamā wungnaobingna pao kazatbingli rekarek sāi. Kha Varewui pangshapli wungnao pangshapna mareimeima. O, Varena pao chiphun Pettigrewli. Varena shaksāmida tangkhamang apamli chihora. O, manglā thingthing tangkhamangli khalei theida, ngashun ngayā manglāwui athak khayāmi pupam pup machirarma. Tangkhul ngalei Prohowui tuipam hi ana rāhatkhuira. O, Varena pao chiphun Pettigrewli. Varena shaksāmida tangkhamang apamli chihora. O, manglā thingthing tangkhamangli khalei theida, ngashun ngayā manglāwui athak khayāmi pupam pup machirarma. Cho, ningshire cho, nashi tāpam misālu. Arui haophok khavaiwui seihā hi Reverend Chisho Chimik, Pastor Pumrei Baptist Church na kharā sāmihaoranu cho. Chiwui thili ishiwui tuiput kala welcome speech hi Thotrei Hanruiva, Chairman Suisa Trust na maron maron rākhuimihaosa. Yarui pammiserao cho. Awo Suisawui political haophok khamiwui zimiksho khamayon hi iva pangdala mazangmana, kha information samphanga, kala pao shāi. Hi shā kachida Varivarawui mangāli ithum chara makatā masāpaimana, chara tāi, wukkhananga, ningai khamā tarākhala lei, kaja khamā chungna sāhaoda ithum tarākha chotda. Imang maningmana. Ramnaobing, khararnaobing katongana khararchan hi phaningpaira kha, chara makatā masāpaimana, chiwui vang eina achiva ngazanlāk sālala ilila program li sharuk khuikhavai da sangkhami vang ningshilāka. Iva iwui seihā kasā, ina seihā kasāli, Awo Suisawui vang, yurwui vang jihaira kha, iwui seihā kasāli ina panching kaji tuipam akha leiya, hi pāshoklaga seihā sāngai. Ina pāshok khangai hi Solomonwui laa, Solomonwui laa, kapi kasang 2wui 15 chi ina iwui seihā kasāli panching kaji tuipamna. Ina aruila i chi pāshokngai. Solomon, Song of Solomon wui, chapter 2, number 2, verse 15. Hili hāngda khalei laa hina hāngda khalei hi, ramfabing chi tukhuimilu, yāmgui sākazam khami ramfabing chi, kaja ishiwui drakhārong wanmahungda lei. Hi phaninglaga chara makatā masāpaimana, wuk makhakhana masāpaimana. Awo Suisa arui chang ithumwui mangāli leisi kaja, ana ramnaowui, yurwui situation condition yanglaga a kayākha malung ringra khala chang da phaninglākda lei ko ishi ngarā. Chieina achiva Suisa Trust wui member bing, iva nathumli appreciate sālāka. Nathumna mahorhaila singtitdalei. Lingsangkahai atheirong chi nathumna mayondalei. Yāmgui nathumna ngaveimidalei. Chiwuivang eina nathumli i tarākha masotmidaleiya. Varivarā mangāli kachungkha ningshiya. Ina yanglaga Suisa Trust wui member bingli katom katheiya mi chungmeida shokranu kaji ithum seihā sāsa kaji hi hāngngailāka. Eina ina kashikha, ithum saikorana kui masham tangda laga ina seihā sāga. Kazing ngalei kasā Akhava Proho Ishāvā, okathui hi nana yākha mathāda tekmeiteida semlaga, miyur miyur ngayarmilaga nali otram ngathakhavai apam apamli Proho nana somkhangasak alungli, Naga kaho miyur hila Proho nana chipammida nali otram ngathakhavai, nawui raobingli nana rāphākhuiya. Kala nawui raobingli Proho nana nawui kharinga tui chi hāngmilaga, shākhi sāngasaka. Aja ithumwui leishilāk kahaiya yurna avāva sāda phaningchingda khaleiya Awo Suisa, ya Proho, nana ali yur hiwui vang, ramnaobingwui vang, marān akha sāda, Proho nana ali thao neomida otram ngathakhangasakna. Aja nawui ngachon khami manga eina, ana sāsangkahaiya, vāsangkahaiya yāmgui hi kayākha mathāda leikhala kaji Proho nanala thei. Ngaveiphin kahaiya seipan chi kayākha makangda leikhala kajila nana thei. Ya Proho, atam hitharanli nawui naongarā ithumna nali pheomilu, ithumwui haira da hāngki kaji atam, kala hāngkhavai mi kachungkhala leiya, Proho. Chiwuivang eina nali seihā sāda podalei. Hei kathara Proho Ishāvā, mashimānkhavai nana mayonmilu. Mashimānkhavai Proho nana phākhuimilu. Kala pangshang ngasakmilu da seihā sāda kapona. Yanglu zimiksho hiva, ya Proho nana Awo Suisali vision leilāk eina chitheikhami alungli, ana awui mirinli kathi kharing nganingkalaga yurwui vang da somsangkahaiya, lingsangkahaiya atheirongna, ya Proho. Chiwuivang eina hi ajava ramsā kachungkhana sāshimānkhavai kayākhava hotnadalei. Ya Proho, lumashanna chimda kankhuimikhavai seihā sāda kapona. Kala nawui kharinga tuili hāngkahai thāda, sāshimānkida sāda leiya ramfubing hi tukhuimikhavai seihā sāda podalei. Kaja nawui yaonaobing hi chayang haira, kasham khayang serda leiya. Ya Proho, chiwuivang lumashanmilu da seihā sāda kapona. Yanglu, aja zimiksho hikathāwui vang eina seihā sākhavai ya leida khaleiya khararnao, ithumwui Ojā Masathing, aja yurwui vang otram ngathakhavai nana thao neomida kapangkhuilaga otram ngathangasakda leiya CAO Ojā Samson, kala hili Suisa Trust wui khararnaobing, kaja office bearer bing, kathānabing, member saikorana nali seihā sāda, hikathā zimiksho hiva ithumwui pangshap ngarumkasanga zimiksho ngasākhavai da seihā sālaga Hunphun Baptist Church li seihā sākhuikhavai khangarān hili church wui yao kahoma kala kathānabingla mathānthup eina khamong shokkhami vang ningshihaira. Ya Proho, rāzangda khalei ithum saikorali ngaraikacha manglā china burden hi ngaraichāda leingasakda, Proho nali hamsanglaga nawui ningkachāng chi ithum khani kathum manglala khangachee maleila nganingshing eina ot sākhavai pangshap mi. Singse jiva chi, tātamkhui i achon thingli tālaga rimeithuida kasā Akhava chili ningshi. Ithumwui mirinli Varivarana phālāk kahai atam rimeithuida Varivarali ningshi jiva chi hāngshokngai. Kakhaneli, ithumwui church somida khaleiya Hunphun Church li, pastor li, Ojā Somili ringkaphā ningkashi, kala deacon bingli ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ithumna hili ajakumva New Political Movement Organization hi akhashi rungkhisei da rākapo atam tharanli, mathān thuthup eina rungmida, kala ashina host sāmida, akham asham ashina ithumlila chākhamangla shokmilaga, mathālāk eina sāmira. Arar church sāhaoda ringphālāk eina mayākhamang ningshinaira kho chāngngaiya. Kala hili, lan ngaphu hili, Hunphun hili haokaphokna. China historic sālāk kahaiya zimiksho akhana. Kala ithumwui speaker kathum atam mazangluika, nathumlila khayākashi phongshokda lei, pastor bing kachungkha rāzangda lei, pastor bingli ningshinai, ringphānai chi hi Suisa Trust on behalf eina nathumli ithum welcome sākhuida lei. Kala rāzangkahaiya avāvabing, khararnaobing, aja matailāk eina kuichar kahaiya khararnaobing rāzangda lei. Iya ringphānai. Nathumwui aman hi saknai. Nathumna seihā sāsakmi kahai chi akhar khar rāsāra. Aja zimikshova chiwui vang ringphāi. Ithum hithāda ngatei ngateida sāzatshonlala, khararnao chunglāk kahai kharā lam leimada aja zimiksho hiva Hunphunwui khararnaobing hi kachungkha rāzangda lei kho. Chiwui vang ningshinahaira chi khararnaobingli latlui latluida hāngkhangaina. Ina welcome speech chi ina tangra, tuiphut hi teomeikha hāngngaiya. Awo Suisana sākahai kachungkha lei. Chiwui ngachaili points khani kathum mang, points by points tāra. Phaningung ngasakngai china. Ana hāngkahai 20th century, early 30 hiliva lui panglāk eina vālu da hānghaida lei kho. Aman saklāk rāsāra, hāng, lui khavā atam rāhaira kho, chi ana hāngmarānhai kasāna. Rairei kakhane kashok atamli, ana contract sālaga khalei atamli, thing alung, hāng, sinā thāda aman sakra, thing alung hi mathālāk eina phārihaisālu da kahāng atamli manunaowa jida. Aja ithumli rāshokda lei. Hi Awo Suisana hāngmarānkahai thāda akha khani ina nathumli phaningung ngasakngaina. Kala ana matailāk eina MP kālaga, 1957 li MP kālaga ana rimeithuida ot kasā khani kathum mathālāk kahaiya ina chalk out sālaga nathumli phaningung ngasaka, rāzangkahaibingli chang, kayākha aman sakla chi ithum machungrumsa. Ana first memo, B3/9/66, memo number 305, chang, china chiwui chili fund installment ungda khalei, 22 February 1957, date 7 August 1959, 28 February 1966, 18 August 1968. Hili Kukinaobingli ana memo chi kapilaga awui, athumva, ithumva athumva Kukina, refugee na da kakapi kasang zimiksho kho. Installment eina shānkahai arui date hānghaida khalei chi, ana lingsangkahai athāna. Aja ithum chi hātda lei, sāda lei yang. Makhangachei, ngachei kapaiya, MP kālaga sāmikahai, kayākha aman sakto, phaningung ngasakngai kho. Ana New Delhi li pamda leilakha, thuklāk eina ana kukti zanglaga Varivarali seihā sāi chi. Kasā atam tharanli, nao kateonao, nao khanganui, angangnao akha rāchithei jilei, awui vision li. Nagawui otshot hiva, tuikup hiya, atam kasāng kazangda lei chang, nganuilākfui chang da ana phaningkhui ji kho. Arui avākhararna pamda khalei, NSCN na pamda khalei, 61 Lodi apam hili, ana seihā sāsangkahai sā. Ana seihā sāsangkahai chili avākhararli chi pamda khalei kho. Ot sāda khalei chi, chithāda sāda lei china yang. Kala ana hakmeithuida kasā Loktak project, hydroelectricity, ana khuiunga. Yang, Awo Suisana. Awo Suisawui kharinda Indo-Naga political dispute hi solve sākhavaina. Yang, awui kharing, khamataiya ana MP kakā hi, chi solve sākhavai kakāna. Ana Naga integration sāphalungra kaji hi, 21 January 1971 li panglāk eina vaowa. Yang, kala Manipur hi disintegrate sāra atam akhali, Kukinaobingna Mejoling sothuihaora kho. Naganaobingna Nagabing ngarumkhuilaga kasā atam rāra kho. Ana hāngmarānhaida lei kho. Rāra atam chi rārāda lei. Atam chi ithum phaningungsa yang. Chieina August 18, 1958 atamli ana 1957 li MP kālaga, August 18, 1958, Armed Forces Special Power Act, AFSPA, hi Manipur eina Assam li haihaora kaji atamli, a panglāk eina ngamuida, Assembly li hānglui, hāngluida, minute 50 ana matuishapida. Ana hiwui sākachu katonga chi phaninglaga, sāchuhaora chi theihaoda, hānglui, hānglui chila mayuira. Nehruna panglāk eina ithum Naga hili, yang, ana Prime Minister sāsāhaoda, katonga hi sāshimphatra da khanganing atamli, a MP sāsāda, panglāk eina khangani chi, ani chi. Yang, chiwui thili, kachangchangda combing operation unga jida. Atam chitharan chila yang. Combing operation kasā atam chitharanli, avāvana chotda kahai kapai maning. Preinaobingli, naoshinaobingli, church li makaphā sākhami eina ngasoda, naongarāli khangkālaga Nagaland li yang, khaina to kachat, khum ngasaklaga pam, ithumwui mirin eina tangda kateo thuithei. Ground li horāserlaga maphāchang saklaga pam chi maphaningungmala. Yang, chi atam chili, chithāda panglāk eina shokhaowa. Chieina Naganaobing, army bing hina, athumli matailāk eina, Leishiho camp li, atam kachida attack sāhaowa chi. Panglāk eina rai hi, thāda katong apam tongli rai shokhaina. Atam chitharanli athumna Phek District, Phor Village, Army Post kapangkhui athumna. Hi attack sāhaora da athumna. Ishi Naganaobing hi pangshap leilāk eina, Varivarāwui pangshap zangkahai hi sākhanganao maningsāmali de. Pangshap leilāk eina army chiyākha nongmei khamathā chili, nongmei mapeilala ngararri jida. Athumna panglāk eina ngarar kaphok chi, arui army bing china Tichuwui river kong hi thong khani sātekhai. Shongfa rāki katonga reinforcement katonga chi sākhamhailaga kathi kharing nganurhaowa de. Chili ashina aeroplane unglaga, chi athum hi 4 days ngarar da hāng. 24 to 27, 1960 li. 1960 li kho. Hāng, ithumva mapharārangsai. 1960 yang. Chi atam chili khangarar atam chitharanli, chi 1960 August 26 thang hi athumna Russian kaphunga aeroplane akha kaptāhaowa de. Kaptālaga athumwui aeroplane chi kaptālaga Malori luiwukli tāzanga da hāng. Kolam hailāk eina crewman mi chiko chi mathilākla athumna tukkhuihao. Chi atam chitharanli Sikh Gorkha Regiment rāda matik kaja September 6, 1960 li, Mitikuli Sikh bing china church li hokālaga mi chikoli akui randai jida. Athumwui amikli, yarui katongwui amikli, mi chiko chili akui randangaroklaga, chili chakshilāk kahaiya otshot shokda, thāda torture kasā chi kapai maningla, mi kachungkhali rape sāmilaga kupkahaina. Atam chitharanli Awo Suisa Parliament MP sāsālaga pamsai. Awui khananglāk haowa tui chi shālaga. Kha tui chi kashā eina ngasoda mi chiko hi makhuirākha masāpaimara da ashiwui crewman wui family bing china Nehru wui kayāngli rāpamhaowa de, protest sāhaowa jida. Chi atam chitharanli Awo Suisali, cho nawunglu, nana solve sālu jida. Ana kahāngva, ina Manipurli ungshung khaleo, Operation chi ngasāmara. Chang, nongmeila makapluipaimara. Chingri haora dala, chieina, chi khuiphunglaga ana unga chang. Khaung atam chitharanli ana Ramyo, Ojā Ramyo, Talupa chi samphangda, advocate ani samphangda, anina ara kathāda sāhaosi khala chi ngacheki chi. Kala chi atam chitharanli RV khikhawuina crewman bing chi, phangā chi, athumna Red Cross li mikālaga, mathālāk eina mikāhailaga athumna khikha sāhaowa, mikāhaowa, India li chang, hishong strike sāhaoda, Ojā Suisawui khamathā chi chang. Khangateibing chiva prisoner of war sāda 22 months athumna haihaowa chi. Chieina 1961 li London wui eina Govind Yang hoda RV Mingthingna Burma wui eina Bible tamsāda Burma wui eina ngasoshokki jiko. Ngasoshoklaga ana chili thanshoklaga kathā khala matheimana. Athum kayākha London wui mi eina tangda Awo Suisana connection kathāda leisāhao khala matheimana yang. Ana hounglaga, matailāk eina, ana chili hostage bing chili, aeroplane bingli, amu kapkhuiserlaga, International Red Cross Society, UNO wui through eina, Burma wui shong eina India li mikahai. Chiyākha vākashunga awona. Aja ithumna masotmida khalei. Pailāk machimana. Ang, aman saknai India wui vang kashat thāda rungsangkahai, aphili kashat thāda rungsangmihailaga zatthuikahai awona. India lang ningrakshon. Ang, kha aja ithumna, khanuithotbingna, kachungkhana makathei pava. Hiyākha sakta sāmikahai chi, makaphā naoshinao kachungkha pharākhuida, India wui vang ot sāda khalei, nao pharākhuida khalei kachungkha zanghaira. Avāvābing, khiwuivang eina yurli maleikashi nao pharāhaokhala chang, akashimang phaningkhuisa. Awo Suisawui kathānabing chi, preinaobing chi, ishāni longzangda, ana thānlaga kazat atam tharanli, nashi shimkhurli, yurli leikashiya pharāngasaklu da, shim shimli zanglaga seihā sāi da. Chiwui seihā sāsangkahai mangā china, yurwui shipai, Ojā Samson Long thāda, shoklaga, athumna seihā sāsang mangā eina malung pinglāk eina, thihaora jila mangachee. Yurwui vang thimihaokina. Tammi kashapa kachungkha miko. Aja ina phaningkhui ngasakkhangai pava ithumwuili. Ina pharākhuiki kaji nao chi, yurli maleikashiya nao pharākhui sāpaira khala. Ang? Ithumna aja chotda khalei hi, mi kachungkhana yurli maleishithura. Ithumna hi phaningungngasakngai, rāzangkahai katongali. Khiwui vang eina yurli maleishisi do? I khalatta maleishikha, mili leishida kathāda zatsi khala? Ithumwui malung kachāngva china. Ishi Suisa Trust na phaningda khalei hi, yurli kachungkha, yurli leikashiya mi kachungkha shokngasakngai. Yur semkara. Awo Suisana 1946 li onthomikahai hi, 80 years kahaira. Chang? Generation akha kahaira thāda. India li, ithumna Revolt of 1857 phaningakha, India li independence samkaphangva zingkum 90 years langzangda leilakha va. Thākha ithumna ningteopaila chinda. Kala phaningungluiakha, Israelnaobingna 1947 li, 48 li independence samphangda. Iva chi ring, i chi phaning karingphāna chi. Khiwui vang eina Varivarana ithumli independence samphangsi jiakha, like Singapore. Singapore thāda ithum okthuipaisa. Varivarali kateiya mi kachungkha shoklaga, khamina pui kaji, ningkahakna pui kaji, yang, mission sākhangaina pui kaji, Vareshi shoklaga ithum okathui hili akshida chitheipai wo. Varivarana chiwui vang haimikahaina da vai. Kha ithum aja ningteohaira. Ningkatat haira. Iva, iwui shitkasangva, avākharar akhama nao tangungura jai. Hang? Rarhaira. Mi kachungkhana mashitsangthura. Kha i hope leifui. Ithum katongana ning ngateilaga, Tangkhulnao ithum katongana ning ngateilaga, Naganao ithum katongana ning ngateilaga, cho, Varivarana nawui kaphaning sāmihaolu jisi kaja, Varivarana sāmisi matakhaknara de, ringphānara de. Iva iwui mirinli samphanga. Varivarana samphang ngasakki kaji katonga chi ngarānpinghaira wo. Ithumna Varivara makhalei thāda lamrakhali machuk kho. Varivara hi kachangkhat lei. Nagawui vang Awo Suisali sāmikahai. Awui khararchan pākha history khuitaida lei. Awui khararchan pākha ngamu khangai ngamui. Ang, shim khangai shim. Khanaowali, ana, nathum mission sālu. Awui kathi chi, Meiteili yanglaga, Meitei shong yang shantang saklaga hai. Meitei hi thangkha mathangkha Vareshi sāra. Ang. Athumli mission sālu da hānghaida lei. Pastor bing, church wui kathānabing, aja welcome speech eina ngasoda tui phutsāda khalei hi mission sāsa. Kachichā church katongana Meiteili focus sāyangsne. Khongnaili athei matheira sāra. Ningshihaira. Ishi chairman li ningshilāk haira. Ara introduction eina presentation hi atam khuihaosane. Atam mazangluira, maron maron eina khuikhavai sāhaosa. Khare hi, ishi memento chi ready sāmihaora, ishi chairman na shokta pāngran sāmiranu. Khare hi Awo Ngashating, convener Suisa Trust li khanganmihaora jo. Method nang khanganmihaora. Second pana Ojā Samson Chajo, CEO WDR. Kakathuma pana Doctor Ngahorshai Lithui, former chairman Suisa Trust. Chieina arui ishiwui Hunphun Baptist Church wui pastor. Chieina arui Paoyi Baptist Church wui pastor. Chieina arui Pumreiwui pastor. Arui Ojā Chisho Chimik. Chieina ishi Harangwui pastor jo, Harangwui pastor. Apu. Harangwui. Chieina ara Pungjamwui. Ishi Pungjamwui pastor. Ishi Luiaiwo, Ao Tungo, Ao Tungo ri, na khanganmihaora jo. Luiaiwo na hi. Hello, check. Check, hello. chaoda. Zingham zingrot nana somiha, naringli khayāshi chingra. Tangmakhavaiya Proho, ningli sochikatra. Chithāda sokhami, chingri kahai, nawui shākhuihaoda chānsang ashok. Na ngalemli hāngngai shoni khamorna leikashi tui. Khavāt makhaleiya Proho, athum shongwui lukhamashanna, huimida ili somi. Awui leikashi samphang haoda, lāsai manglāna, katang makhavaiya Proho, ningli sochikatra. Excuse sāmilu. I ara rarhaida khanganingla chothaowa. Chieina ina pamlaga hāngga. I hi zingkum 80 chiko zatdalei. Varena lumashanmida ringkhangasakna. India shipaina electric charge kasā kashao iwui mirinli tarākha samphanga. Iwui mirin chotlāk kha thālala, i arui rāshungda Awona iwui my master, Ojā Suisana, hithāda sālu kaji chi phaninglaga, i arui mazatthuklala, makazat masāpaila i zatda khaleina. Ningshilāk haira. Ina tui mamatuirang, mahāngranglaga akshi sāsāsaka. Iwui Proho, iwui Varivara. Morei kaphunga khangazan narao ina. Arui nawui mangāli, iwui Ojā R. Suisawui, ana politics onthomi kahai, chiwui historical background kashina kaphung ishāvā, nana ili khanumashanmilu. I ara mikla matheithu, khanāla va mamathing mararma, langmeida, tuila mamatui kharar atam rāhao. Atam hitharanli, iwui vang eina maningla, nawui raobing rākazip kahai saikora hi lumashanmida, ina khamatui chi pinglāk eina matuishapkhavai ili pangshap sangmilu. Kala iwui kuingatok ara ngazanlāk haowa. Thālala ngarānkahai hāngshokshapkhavai nana ili kashichinmilu. Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. masot khon laa sāmikahaibing, Varena somiranu. Inaongarā, iringarā, ringphāmiranu. Khayāshi khangayiya Hunphun Baptist Church wui yaokahoma, deacon bing, nashina saklāk eina hithāda rungkhami hi ringphānai, ningshinai. Varena somida, nashina sāmikahai hili chukmeikharda ngarumsangmiranu. Ayarwui eina kharā yaokahomabing, awungabing, longnaowui kathānabing saikora, ningshishi haira kho. Aja zimiksho, i ara mamtui mamtuirarlala, Prohowui mangāli living testimony sāda khaleina. Awo sāli ina awui personal assistant sāda kasā hi ini kasāng khangasoi. Kala ara ali ngasoda khalei, leikasā ot sākharamabing kachungkha mawon sāthuihaira. Varena lumashanmida, ithum mi kathum mang ringda lei kho. Avākharar ringda lei. Chieina, chinaongai shadang kri hāngli, ara thoili pamda lei. Hebronwui Tangkhul fellowship li ana chaplain sāda lei. I da ithum kathum himang Awo Suisāwui ali ngasoda otram ngathārum kasābing, awui nao sāda thānkazat ithumbing mang leida lei. Ithumwui vang seihā sāmilu. Varena leishida hithāda okthuida, kasāngkha okthui khangasakwui vang ningshishi haiya. Awo sāna hithāda hānga. The Indo-Naga political conflict might have been solved long time back had my brother R. Ruichumhao been alive. Isāchi Ruichumhao ringsāsi kaja, Indo-Naga political conflict hi achā kuphaira da ili hānga. Ina chukmachi hi khiwuivang eina ana hithāda kahāngna chong da chukmachi chitharan chili, iwui ningli tara zanga. Okathui rairei khare chili, kala rairei kakhane chilila, okathui hi nganinglaga, kachikathā ideology zatra khala kaji mapākhuila leisai. Atam chitharan chili, okathuina colonialism hili mamayāla, colonialism hi masāpaimara da okathui katongana nganingkai. Awo Suisāna ana kahāng, okathui rairei kakhane atam tharan chili, Okathuina colonialism hili nganingkānda khalei atam hitharan, ithum Nagabing hi kaphā apong eina, kala vision khalei, political vision leilaga ot kasā maningakha, ithumlila shimān sākahaipai. Chieina ithum ningasharlāk eina ot sāki kajina. Ishā Chairu Chumhaona hāngkahai tui chi, khiwuivang eina kahāng khala jiakha, atam chitharan, 1917 li Awo Reichumhaona thānda, okathui rairei khare chili, 1917 li France li vāi. Manipur wui eina mi 2000 ana thānda vāi. Kala Nagaland wuila zangda athum mi kachungkha vāi. Athum shongfa zatlaga, ara France vāshung kahai eina, atam chitharan chili France li leikasā commander chili asamphanga. France wui, British commander France li leikasāpa china, chili asamphanglaga, a report vākasā tharan chili, ara Ojā Reichumhaowui kasā khavā chi theilaga, hipa hiya extraordinary wui mina. Ngatei hāngkahai mi akhara, da heng sāda awui ningli rāzanga. Atam chitharan, ara Awo Reichumhaova thang kachida ngathorthak, ngashunlung, ngazin, ngayā sainungphuk, raipam chili a seihā sāda zata. A khararli vāhai, vāhai jihaowa. Chi kathei eina British France li kapam commander china, ai, hipa hiya CID re. Ana CID maningsi jiakha hithāda masāmana. A makaphā ot akha sāzatdalei. Chieina CID la sāpai da ningmaong haowa. Thangya akhava Awo Reichumhaona ngayā sainungphuk kharar vālaga seihā sāda chaplaga chara katā chi vāyanga. France wui commander pa china khayang tharan chili, Awo Reichumhaowui phasā katonga hi kahorna kuinamhaowa. Tangmangting kahai ngayā chili awui phasā chi mathingrik eina theiya. Kala awui matikli matakhak kahaiya khutam leilaga, France wui commander pa chiwui ningli sāzang saklāk haowa, wukkhananglāk haowa. Ya, ina Reichumhaoli ningmaong sā, kha hipa hi extraordinary na te. Mi khangateiwui eina ngatei hāngkahaiya mina te, khuiya. Ana chithāda khuilaga, ara, ya, hipa hiwui seihā kasā, khukti zanglaga ana hithāda seihā sāda kapam, hiwui kakhalat hiya, ina awui tui mashālala, kakhalat leilāk kahaiya seihā kasāna da, chithang honwui eina thuilaga, leishilāk haowa. Khayāshilāk haowa. Chieina Awo Reichamhaona ani chak khamashitda ot sākharum kaji chili, ani khamashit chi ot sāk chitheilaga chihānlāk eina akhala akhala ot sāngarumma. Ani chithāda ot sāngarumda leilakha atam tharan chili, Varena lumashanmida 1999, 1919 li rairei chi kuphaowa. Rairei chi kupkahai eina ara France wui commander pa china Awo Reichamhaoli hānga. Reichamhao, iya nali ridava ningmaong kasāna. Kha nana hithāda hiyak kasakta seihā kasā, rai nana France wui ngalei hili rālaga seihā rāsāsangkahai hi ara athei matheihaira. Chieina nali khi sāmilu jikhala, ili hānglu da poi. Chieina Ojā Reichamhaona hānga. Iya, iwui rai, iwui mibingna nashi shepshi ngachonkahai thāda, hithāda ngachonhaida lei kho kaji chi theikhuivai. British wui record li kapimihailāklu. Shepshiwui record li kapimihailu da hānga. Chieina phālāk haira da record li kapimihai. Laga Ojā Reichamhaona hānga. Aja ishina ngazanlāklala okathui rairei hili khangachon hithāda ithumlila nana lumashanmida, ithumwui darkar khalei tharan chili khangachonmilu. British eina Nagabing hiya reciprocity, akhana akhali mingarok, akhala akhala mi mashit manolāk eina okthuisa. Laga ot sāngarumsa da ani chi tuishit sāya. France wui rai chi kuphailaga ara Ojā Reichamhaola hanung haowa. Hiwui matangli Tangkhulnao kaikhana laa sāya. France wui rai chili Reichamhaona England wui awunga pamkhongli zimiksho kathum thang pamma da laa sāya. Ina chi shālaga yu, yomtuina hiya. Kathāda okathuili kathā lo leila, maleipaimana. Kha hi ishi Tangkhulnao hiya, thāda kha matuipa phāphalunga, kaji phaning. Hiya shepshina shāsi kaja, saklāk kahai case panlaga, sāhaipai shina da iya ngachilāk. Ana laa chi kasā shākha iya ngachilāk. Kasāli ya masāningmana, hi masākapai vāna. Kha, ithumna theiya. Varena lumashanmida arui rāshokda chiwui case chi mashokmana. Ningshilāk. Kashokla mashokla. Ara British na ashiwui record li haihailaga ot chi hophoka. Hitharan chili 1946 kum hiya Nagawui vanga phangā kakhane ngasai. Ojā Richumhao hi kalāshilāk eina 1933 li thihaowa. Ana thihailala, ana haimikahai initial reciprocity leisai da ngashitkahai chi arui rāshungda lei. Atam hitharanli, atam chitharan chili, Ojā Suisana wuk khananglāka. Chiwui vang eina ana wuk khananglāk eina ili kahāngna. Chi kathākhala jiakha, India eina Nagawui politics hiva, ishā chi Richumhao ringsāsi kaja achā kuphaira chong da ana wuk khananglāk eina hānga. Awo Phizoli Ojā Richumhaona rāra. Kala Awo Phizowui image liya Ojā Richumhaowui image na chuimeikharra. Aja Ojā Richumhaona chithānlaga a mathila ringsāsi kaja tui chi achā kuphaira. Kaja vang khala laga Ojā Suisana ashā chi Ojā Richumhaowui otsak katonga chi katheiwui vang eina ana chi hāngkashapna. Athang ina hānglu. 1946 hiliya Nagawui kachailiya, Nagawui political issue liya mangā kakhane ngazekuma sāi. Kathākhala jiakha, athang France li khavā Naganaobing china Naga Club da akha 1999 li hanunglaga ungsemkahai, organize sāi. Chi organize sālaga ara athumna Shepshili Simon Commission khaung chitharan chili athumna memorandum mikahai. Chi mikakā memorandum chi kathāda kapikhala jiakha, Shepshina India li chihohailaga thuihaora jiakha, ithum Nagabinglila chihomi phalungra. Ithum Nagawui politics hila chihomi phalunglu da athumna kapisanghaida lei. China Nagawui rimeikap kaja memorandum na, political memorandum na. Kha 1946 pa hiliya rālaga political organization hi kathum sāda rāshokhaowa. NNC, Aliba Imti Ao na NNC wui president sāda ashi akha zathaowa. Athiko Taiho hina Naga National League hoda political organization akha sāhaowa. Ojā Suisana thānda political movement, new political movement or organization da chithāda kathum chi rāshoka. Chi ara iwui thili rāki kaji ojāna matuira, ana mathālāk eina matuimira da shitsanga. Chieina chithāda political organization kathum shokkahai tharan chili, ara Shepshinala yanglaga, atam chitharan North East li governor sākasā Robert Reid hoda, ana Situation katonga hi yanglaga, North East wui tribal bing katonga hiya shepshiwui pāngli leilaga, athumli agency akha sākhuilaga, athumli apong akha phāmihai phalungra. Chi maningakha Hindu bingna Naga bingli rekrek haora, tribal bingli rekrek haora. Racial prejudice hi leihaora. Chieina hiya Naga tribal bingwui vanga chotna phalungra. Chieina hi athumli kankhui phalungra da Robert Reid na khangarān sāi. Ana 1943 li awui service wui eina retire sāi. Chi retire sāhailaga ana ara hiwui vang da ot panglāk eina haophoka. Ot haophokda leilakha atam chitharan chili Copeland kaho shepshi khangatei akhala Burma li, aruihon Myanmar hi, hili anala hiwui ot hi rāhaophoka. Chieina Copeland eina Robert Reid wui ningrin chi khikhala laga, shepshina India, Pakistan, Burma hi machihoranglakha, agency akhawui ming eina kaja Crown Colony, chi maningakha British Colony da aming chi semmihailaga, athum hili tribal naobing hili mahaimiakha India na mayuisang haora. Khiwuivang khala laga Hindu bingna mataimeikapta Naga bingliya seisā shaiya, ithumwui kameo, ithumwui akhava seili athumna shaiya, phasā shaiya, chieina ningkachailāka. Muslim bingna, Panganbingna hoksā mashaimada, hoksā kashaiya yur da ningkachailāk eina yangphok haowa. Chi Robert Reid eina Copeland na theida, hibingli ithumna makanna haimihaiakha India wui ngareokhavai sāhaora, chipat haora, maokthuipaimara. Chieina hiya British Whitehall na Crown Colony or British Colony da semlaga haimi phalungra. Chi maningakha athum hi masak maokthuipaimara da chiwui vang anina ot sāi. Akhana Burma li pamlaga sā, akhana India li pamlaga ot sāi. Atam chitharan chili India wui kathem thangkhamibing kaikhanala yanglaga mashunga. Chiya ishi India la maphā phalungmara, ishiwui vangla, kala Muslim bingwui vangla machā phalungmana, mangasopampai phalungmara. Chieina chi sāmilu kha, ngalei hiwui aming chiva Purvanchal Hill State da holaga, chili Shepshi Whitehall na munglaga, zingkum maga British na India li chihokahaiwui thili, zingkum maga hi mungvā phasai, laga chili chihomira. Thāhairakha India na pāng tharasang khavai maleimana da khangarān sāi. Chitharan Ojā Suisana kaphā phālāka. Kathālala hiya British colony, Crown colony machimara. British Trust Territory hosa. Laga nanina zingkum maga vang British wui azingli pamphalo kaji chiwui mahutli zingkum phangā pamlaga chihomihaolu. Chithāda ana North East katonga hili zata. Zatlaga chiwui vang campaign sāya. Kha khipākhana lam tui makhuimana. Suisana na nava mibingva independence samphangura dalei. Nava kapāda kamaina miwui azingli pamphasa kaji kakhalat khikhala da Luishainao graduate khanina Silcharli meeting ngasā tharan chili zakshilāk eina manuishi chi. Ojā Suisana maningmana. Mirin chupta, thot chupta, naongarā mashungda, miraoli pamki kaji mahut chiliya, zingkum phangā himang Indiawui Shepshiwui azingli pamphasa, laga ningkhānhaosa. Chi maningakha ithumliya Indiana mamayālākpara. Chithāda sāda leilakha, Phizona Calcuttawui Dum Dum jail li pamsāyava tukkhuida. Chivang eina ana tribal naobingna British Trust Territory sāra da, Crown Colony sāra da, British Colony sāra da sāda khalei, Whitehall wui azingli okthuira da khalei chiya masāpaimara. Indiana independence samphanghaoda chithang hon eina Nagabingna Eastern li khalei katonga hiya independence sākahai, independence sākahaina. Chieina hiya Shepshina huinganongkhavai khangarān kasāna da Phizona British pāshili mikahao. Chi maningchāngmana da, Indiawui Congress pāshilila, kala Muslim League lila, ya tammi kahaida. Robert Reid la, Copeland Plan la, Copeland la, anui khangarān chila, ya, lumashanna da, leishida hi kankhuira da kasā tharan, hithākha hi masāpaimara jao. Awo sāna zingkum phangā hi pamsa. Chi maningla ithumli rip sāda chohairakha, mayangna ithumli mayuisang phalung haora. Muslimna ithumli mayuisang phalung haora. Chieina zingkum phangā hiya, hiwui azingli pamphasa da ana hānglala mamayāthuwa. Naga khalattana makhamayāna. Shepshi mayākahaina. Awo Phizona mamayāthuda. Ara Robert Reid na Copeland na anui khangarān chi chili atang haowa. Awona hiya masāpaimara, ana ara hili theiki jiakhana, khamataiya akhava khikhala jiakha, Crown Colony, British Colony kaji hi eina awowui British Trust Territory kaji hiya ngatei. Crown Colony eina British Colony hiya, British na ashui colony sāda pamki jida. Kala chi zingkum maga chi India wui, khikhala England wui azingli Whitehall li pamki jida. Awo sāwui plan pana khikhala jiakha British Trust Territory kajipa hiva power sharing between British Whitehall and the people of the land. Ngalei hili pamda khalei mibing eina shashi ngarumda government phungrumra kajina. Chiwui khangateina. Kha chiyākha kathuka politics awona chithāda ngarānda leikasā chila phap matālākthuda katonga chi chili rākatot sāra. Awona ngarānkasā chi kathākhala jiakha, shepshina India li chihaora jilala, zingkum phangāva ithumli nashina mungfulu. Laga ithumli chihominaolu. Ithumwui development katonga singkāmihaifulu. Laga chihominaolu. Chi maningakha India na ithumliya thāda mayuisanglunghaoki kajina. Da kasāna. Kha Nagabingna matheimada, chili awo sāwui politics chi phap matāthuwa. Matheirarthuda Naga chothaowa. Naga chotkahai chi theilaga, awona, ya, ithumla da sākakhuina. British la mayāhaira, kha ishina mamayā. Chieina, awo wukhananglāk haowa. Chi theilaga, awui ningliya British Trust Territory chi semkakhavai vang North East India katonga, kala Bangladesh shongwui chi tāshungda, laga North West Burma, North East China li thari sālaga, chiwui alung chili khalei ngalei hili, thikhali Bay of Bengal tāshungda, khipāla, khipāla sai, aya. Bay of Bengal li seaport sāra. Laga Bay of Bengal li seaport sālaga ithumwui kashok kazang chieina sāra. Shongfa chieina, tara shongfa chili phutra. Laga ithumbing hi katonga hi independent eina okthuira. Federation semra. Ngalei katonga hi. Laga kachichāshi federation semlaga, kachichāshi semi-independent eina okthuingarok sālaga, hiwui ngalei hili semkara British Trust Territory hi da hotnā kasāna. Kha awui khangarān chi katatmihaowa. Khipāna da Naga khalattana katatkahaina. Chiwui vang eina awui khangarān chi aremma sāhaowa. Chili atang sākhaowa. Kha thālala, ais, Naga manglala hili khangarān sāphalungra. Naga manglala Nagabing hiliya Ishiwui independence sākhavai khangarān sāphalungra. Manipur zangda khangarān sāphalungra da ana ngarānna. Kachili kalāshilāk eina Maharaj Budhchandra hina Shillongli vālaga, ara Standstill Agreement eina agreement, accession hili zanghaora, Indiali zanghaora kaji shoiva sāhaowa. 11 October 1946 li. Chiwui vang eina atam chithang hon chi awo hi Maoli pamsai chi, Daihong shimli. Eina, o, chithāda Budhchandrana hithāda shoisāhaira, ara Standstill Agreement, kala Instrument of Accession chili shoisāhaira, chieina, awo chi pamkhong, pamkasā chi, pa chowki chi eina kongli tālaga, pung akha faint sāhaowa chi, thipāhaowa chi. Ning mathingunglaga ana, ya, Manipur kaho hi ara maleiluimaran di chong. Khok kasāda ithum Federation akha lungli ngatei ngateida sāsā okthuisāra, phākhamei apong eina ngashik ngarokla okthuisāra da kaphaningna. Kha Budhchandrana chi shoisāhaokida, ara Manipur hili makatluipaimara da awo chi chithāda thipāhaowa chi. Chiwui thili, ana ara Naga hi, thākha Naga manglala, kathāda kankhui phalungra khala da sālaga, 1957 li MP akha sāda, nganinglaga Delhi li vai. Vāngarara, India wui Nehru li, Pandit Pan li, kala UN Dhebar. UN Dhebar na Congress wui President na, Nehru na Prime Minister na, Pandit Pan na Home Minister na. Athumli ana matalangna singkhui. Singkhuilaga India wui vang phāmeikap kaji apong chiya Nagali ngashik phalungra. Nagali maleishiakha, kala Naga hili independent akhawui apong eina mahaimiakha, India wui kashimān lei. Kathāda Naga khikha masākhavai hina chi hāngpaida. Kaja eina awona, okathui rairi khare kakhane pa chili, Japan na khiwuivang eina rimeikapta Nagaland hi attack sākhala. Nathumna Kohima li vākatheira. Kohima wui war cemetery chili 1942 li, chiwui chili shakshi theirong akha lei. Chili hithāda kapisanghaida lei, shepshina. Japan vashi hi hiwui eina retreat sāthuikahaina, hanthuikahaina da kapihaida lei. Kala Second World War wui chili, shepshina rāzanglaga ashina kapikahai, "We give ours today for your tomorrow." War cemetery chili kapihaida lei. Aja zimiksho ina nathumwui vang eina, akhama nathum ringkhavai vang, ithum aja zimiksho ithumwui manglā chikatmikahai ko da kapihaida lei, haklāk eina kapihaida lei. Chi vāyanglaga ning sāzilāk. Awo Suisa matheivāsāte. Kha khipākha matheivāsāthu. Chieina ana, ara British Trust Territory sāra kaji hi masāpaithuda, chilala. Hipa hiya Nehruli sikhui phalungra, Pandit Panli sikhui phalungra, kala UN Thepali sikhui phalungra da. Ana maram katonga chi vālaga Nehruli vāhānga chi. Nehruna, Suisa, na khiwuivang eina ili hiyākha disturb sāhaokhala? Na ili hithāda phaningshonrala? Chithāda masālu, da hāng chieina. I ngalāng kazārda lei. Nawui ngalāng kazār chi haihaolu. I ngalāng kazārmeiya. Kathāda jilaga, nava arui yanglu, Nagabing hina makhāngrarmada, China li ngashik thuihairakha, okathuina, o Nehruna democracy hili horhailaga, China li ngashik thuihaira kaji. Nawui record chili dark history akha leihaora kho. Da kahāng eina Nehruna, you have to say, Mister Suisa kathāda sālāksa jikhala. India eina Naga Federation semra. Chieina, ta chi maram chiya, chikhali, UN Thepali ngazekulu. Nehruna Pandit Panli hokhui, UN Thepali hokhui, Suisali hokhuida athum mati meeting pamlaga, Suisawui proposal chi hithāda lungshong eina sāda lei. Chieina hi ceasefire khuirālaga sāusa da sāda khaleina. Kha hi analysis sāyanglu, political analysis sāyanglu, laga hi feasible na jiakha, ma, chiliya ithum ot hi sālunglāsa da hānga. Chieina UN Thepar eina Ojā Suisa hi kachāng kathum mangasāmla meeting sāi chi. Pamshonshonlaga ara UN Theparna, Suisa, mashunghaira. Okathui rairei kakhane chili Pakistan na khikhani Nagaland hili Japan na attack rā kasā kakhalat hiya, Japan okathuili rai sāra jiakha, India li rai sāra jiakha, Nagaland hili rimeikapta attack sākhuira. Laga hi yuikhuihairakha, India li pailāk eina yuikhui phunghaora kaji theiya. Chiwuivang eina, hiya strategic point na, machihokapai atamna, apamna. Kha nashi eina ishi kapak chaohairakha, masāpaimara. Chieina kathāda sāusi do. Nashila ringkhavai, ishila ringkhavai sāra, kathāda sāranu. India eina Nagaland li federation semra. Laga joint defence leira. Kha joint defence hi separate army sāra. Ngatei ngarok phungra. Laga India li yur khangateina rai rātākha, ishi mazangmara Nagava. Kha Nagali rai rātāhairakha, ishina mararthura ngachonlu chitharan ngachonra nashi. Chi maningakha nashiwui kashimānna, ishiwui kashimānna. Chieina hithāda sāra. To, athum chi ngazeklaga phaptāngarum. Cho, thākha chi sāusa da. Chithāda sāhaora da leilaga Nehru hi heart fail na thihaowa. Pandit Panla heart fail na thihaowa. Kha Nehruna Indira Gandhili hāngthihaisai tui chi. Chieina ara ana MP sāda khalei atam tharan chili, hi Nagaland li hanunglaga, India eina Naga problem hiya ungshik khuiphalungra. Apong akha maphākhui kha masāpaimara. Chieina hi thakta phākhuiphalungra da kasā tharan chili, Indira Gandhi ani chi kathum thang chān ngazek kaji awon hāngda. Maram katonga chang awon hānga. Mrs Gandhi, nana sāda khaleiya phālāk haira. Kha hiwui kasak kharā chi khikhala laga, Nagawui arui ina hāngkahai mi chi, hibing kasak hili kho, hi thira, hili thira kho da kahāng eina, uncle, rida hānga chi, Indira Gandhi na, Mr Suisa, uncle kathāda nana chi hāngpai kida? Awona Nagawui history hi kho, kala Nagawui situation hi kho da katonga kahāng eina, Indira Gandhi na, thākha, nana India wui situation and Nagawui situation katonga khi sālala, ina mamayāmana. Maram khiwuivang khala jiakha, India hina Nagali thāda sānganao chingri jiakha chi masāpai. Nagabingna India wui security li challenge sāshonra jiakha, kali kharinda mamayālākmara. Ojā Suisana yonsikhuilaga, Mrs Gandhi, thākha Nagana India wui security hili ngarumda sāra jiakhana kathāra khala? Ya uncle, Nagabing hi shaprala? Yo. Tui kupkha phākhuilāksa jiakha chi maningla khangatei maleilakha va, haida chi mayai. Cho, thākha cho, nawui proposal chi milu. Chieina Awo Suisana proposal chi Mrs Gandhi eina Sukhaili mikakāna. Last talk chi October 5 thang hon. Sorry. January 5 thang khangazekna. Chili ara chikhana Mrs Gandhi na sāpaira jihaoda sāhaosa, Suisa, chi sālāksa, thākhaosa, chi maningakha mina theirotra jihao. Chieina yo, ya yo, kathānna Phizoli ngahānphura de. Chieina ali, ana, a mazangla, ana kathānna da, a mazangla kapaimana chieina, thaklāk eina maluda India na, Indira Gandhi na Harish Chandolal li ngasolaga Ojā Suisa, chieina arui Vezao khare Nagaland wui Chief Minister sāsai. Athumli London li chihovai. London li chihovālaga hanunga. Kha zimiksho khani da kathum thang, Phizo eina awo sā chi katonga analyze sāi. Kha Phizona, ai, nawui hi masāpailākmara. Kali khani da mamayāmana ina. Kathāda ishi complete independence sāphalungra. Chi maningakha masāpaimara. Awona hānga. Complete independence okathuili mangapamana. Chieina okathui hili relationship maleilakha thāda okthuipaira khala? Khongnainaobingli mei mangkhotla okthuipairala? Chi masāpaimara. Ani kathum thang ngazek shonshonlaga Phizona mamayāthua. Laga ani chi China li vāusa, woi tāsa. Oh, awona hāngkhangai kahāng eina a chi malung mathao. Chieina awo Phizona malung matkahai eina awo Suisana hānga. Mister Phizo, ina London hili kharā hiya, i nali khayāshida, na iwui kathānana da kharā ti. Phizona, do you know the fate of T. Sakre? T. Sakre li khi rāshokla na theila? T. Sakre li sāthathaoda de. Chieina awolila na theila, T. Sakrewui thāda sāngaira nala. Yo, chi maphāmana. Violence eina masāla non-violence eina sākhuilaga sāsa. Okathuili relationship makhaleiya ngalei mangapamana. Khongnainaoli mei mangkhotmara kaji ngalei mangapamana. Chieina hiya ngalei ngakhot phungra, mei ngakhot phungra, laga okthuirumki kajina. Chieina awo Phizona, ai, masāpaimara. Oh, phai. Thākha ili nawui proposal milu. I unglaga ungsāuke. Chieina i proposal maleimana. Go on fighting. Ngarallu da hānga. Chieina, oh, da thākha kathālāksa kaji, da ani China li vāusa, khangarān sāsa da sāi. China li vākhavai khangarān sālaga, chila ara na khikhali awo sāna, iya phaina mazatrarmara, phasā mamathāmana. Bangladesh eina shokra. Laga Bangladesh eina shoklaga, China li kānhaora. Oh, chithālu. Phālāk haira da ani ngazek kazakzak hai. Kha China li makākhavai, thāda home jail wui maong eina nala haikhavai khangarān sāhaowa. Chi atam chi kasāng kavāluihaora, chi mamāngvāluike. Chithāda ani ngazeklu thākha China vāsa. China li home jail maong eina haihaoda, ara awona China embassy li vā, Pakistan embassy li vā, vākhangazek chili theilaga, katonga chi policy program katonga theilaga, masāpaimada hanunghaowa. Cha Pakistan wui eina hanunglaga, awona rimeikapta, oh, London wui eina khaung tharan chili, awona rimeikapta wukkharangnaoda, a thirānhai atam chili katonga chi chukmachilaga ana hithāda hānga. I thikahaiwui thili, Iwui proposal chi nemnai, makhuipaimara da nganingkaka, nganingtit kahaiya Nagabing hi, Naga kathānana kajibing hi, iwui proposal chili nemmeikharda khuihaora kho. Chiwui atam kharā chitharan chili, athumna chithāda khuihairakha, athum chiliya fanatic na, kapāna da khuilu. Iwui proposal hili chuimeida khungkashapa group, party chiliya khukti zangda khorumra. Kha chiya khipākha maramra kho. Chieina chiya masākapai chili sākapaina kaji chiya masāpaimara da hānga. Awona khukti zangda khorumra kaji chi Shillong Accord li atanghaoda. Nawui proposal hi nemnai da kasā group bing chi Shillong Accord li atanghaoda. Awo Phizola chili ngasāmhaoda. Awui politics chi chithāda rāshoka. Kakhaneli politics eina manglārin hiva akhamang. Lupā akhawui anā rākavak phalatdakha mikuishok, rākavak phalatdakha awon kashok chithāda, rākavak phalatdakha politics, rākavak phalatdakha manglārin. Khani hiya mangpakpaimana. Akha sāda kazingramli yangkare, okathuiwui mi social life wui eina yangakha, ithum ngaleili yangtāre. Kazingram eina ngaleili yangrumlaga, khangareo chili politics hoi. Chieina, hiya lupā akhawui rākavak mikui, rākavak awon kaji thāda, khani hi mangpakpaimana. Chieina thuklāk eina politics chi ngareore, chi maningakha masāpaimara. Kakathumali ana hānga, Nagas are politically myopic and religiously frantic. Nagabing hiya politics wui maramliya tāda matheivārarbana. Dharma rinna thukda matheirarmana. Kha ithumna theiphalungki kaji chiya, Nagabing hiya mashokranglakha matheimana, shokkahaiwui thilila matheirarmana da ana hithāda thammi. Acts chapter 28 wui verse 26 li hithāda kapihaida lei, NIV li. Go to the people and say, "You will be ever hearing, but never understanding. You will be ever seeing, but never receiving, perceiving. Yangmalu, go to the people, mibingli yangmalu. Nava theira, nawui ningli na theira da khuina. Kha na phāmatamana. Khi, nali hānghai chi khi na mashāmana. Shāhaira nali ya. Kha, khi hānglo chi chi matheimana. Nali mikli chi theihaira. Kha khi kaji theikhanang chi chi na matheimana. Acts 28 verse 26 li kapikahai. Nagabing hi thaohu. Chieina hi ningchāng ningkasāna. Khamateli nangmeikapta, ana kahāng chi. Politics liva mi kachungkhana tui kachungkha hāngsangpai. Kha katonga chi mashungser machimara. Khamashung akhali dala mazangsāmara. Kha khamashung chi akhamang leiya. Jishuna hānga. John 14 verse 6 li, "I am the way, the truth, and the life." I shongfana. Khamashung chila ina. Kala kharinga chila ina. Jishuna thāda hānghai. Khamashung chi akhamang chi Jishuna. Shongfana akhamang chi Jishuna. Kha ithumna khamashung chi maphākhui theithuwa. Politics la akhamang chi khamashungna. Khamashung chi politics na. Chi phākhuilu. Khamashung chi phākhuira. Khamashung chi maphākhuiakha kali kali da ot makupkhuipaimara kho. Chieina khamashung chi phākhuilu. Jishuna kahāng, "I am the way, the truth, and the life." Hi nganingtitlu da ana hānga. Ringkhavai shongfa chi akhamanga, khamashung chimanga. Chieina John 14 verse 6 chili ana refer sālaga, khamashung khangarong chi Jishu Khrista manga. Jishu hina politics na, Jishu hina manglārinna. Manglārin eina Jishu, manglārin eina social life hi mangpakpaimana. Khani akha sāda okthui phalungra. Theilu kaja, manglāli kasārna kaho maleimana. Sārkahai mang mamana, manglāli ya. Sārhailala, nana seihā sāmida, nawui church kanngasaklu. Nawui khui kanngasaklu. Naongarāli ara azābingli haimiki kaji chi haimilu. Seihā sālaga. Chi maningla, nathumna sāpapa hairakha, manglāli ya, na thot kayākha okthuiki da, sāngda okthuiki kaji maningmana. Khamashung chi phākhuilu. Kala manglāli kasārnao mangavāthu da, manglāwui otram mangatheipaishonna, mathiranglaga eina tangda, khaksuilaga eina tangda otram ngatheilu. Kakhane pali. Aruihonwui atam hili manglāli wo hithāi, wo hithāi, Vareshi sāhaira, ithumva Vareshi sāhaira, ithumva baptism samphanghaira da khui. Kha Jishuna hānga, Johnna nathumli tara eina rahikmi. Ina nathumli Manglā Kathara eina rahikmira ji. Chithāda sāda, nathum hi Vareshibingli Vareshi sāngasaklu. Chitharan chili chingri kahai chi leira kho. Ara i thihaora. Ana kahāng, i thihaora. I thihaiakha, ili somihaiakha, Nagali khonshihaira. Ini khonshihairakha, Nagali somihaira. Ili khonshihaiakha, iwui kazāt thiwui eina ngakarthuira. Chitharan Naga tui hi ina kupmira. Kashat katonga chi ina phunglaga zatthuihaoki kajina. Chieina, i thihaiakha, Nagali khonshihaira. Ili khonshihaiakha, Nagali somihaira. Ili khonshihaiakha i ringhaora, kakazā eina phāhaora. Kakazā chi phākahai eina Naga tui kuphaora, Naga chingri kahai samphangra. Kha chi maningakha chingri kahai masamphangmara kho da. Ana thiuki kaji atam chili chaplaga ili tarik 15th April 1971 thang. Chi Thursday na. Ana ili chaplaga hānga. Cho, na marānao sāhaora kho. Politics marānao kaji china kho. Na politics marānao sāhaora. Kha marānaoli Varena leishilāk kho cho. Ning mateolākalu. Ana ili chaplaga seihā sāmi. Handshake sākhuilaga bye bye. Ina hāngkahai hi, kala ina kapikahai hi, Bible kapā thāda pālu da hānglaga, ana ili, ngasāthing bye bye. Na thihaola phāhaira. I paradise li nani ngarai sāra kho. I mathilala, na ringda leihairakha, ina hāngkahai ot hi sālu da ana ili awui legacy hi thālu kaji hānglaga, ana chaplaga, bye bye da khamawui eina, ini ngapak haowa. Iwui mirin wukkhanang hiyākha matheirang. Ning sāzālāk. Awo chi chikathā mi kho. I ara rarhaida, tuila mamatuirarthura. Hāngki kajila malaihaowa, stuck la sāhaowa. Kha nathum khalui zālu. Ina hāngkahai hi. Varena lumashanmida i khak suida khaleina. Kha i ara khak lam mathāda masuirarmana. Leikashibing, ili lumashanmida, ning ngateikhuilu da Varena khamong shokhamina, atam hitharanli. Iwui vangla seihā sāmilu. Kuknanim, Nagaland wui vang khayui ngasāranu. Ishiwui awori ningshire. Points chi ina yangakha miss out masālākra, mathālāk eina matuihaira. Awo ningshire, latluida ningshimira shitle, ara program hi thakmeida zatda khavai sāhaosa. I hi marāshonluike, arui atamva hi Hunphun Cultural Forum wui eina Solomon Rikuina ready sāmihaora. Ana khuingashida ishiwui khayāshi kapai CEO Samson Chachonna rākhuimiranu. Ojā Samsonna kupngashida masot khonva shina laga sāmirashitlu. Masot khonna sāngashida arui ithumwui khayāshi kapaiya Pastor Reverend Somi Kasomo shina Indo-Naga Peace Talk wui vang, Avā Khararshim ungki kajiwui vang, ta chi sāmirashitsa. Chi matang matang khuikhavai arui atam hi Solomon Rikuili midalei. Nana rākhuimi. Ina khayāshi kharungki kajiya, ishi speaker kathum, kala pastor bingli ningshi atam khami vang ningshire. Arui Awo Suisa Trust wui meeting hi ina khangalai hi 2009 ngalai kaphokna. Kha i thingphungli khavāmi sāda kida atam chi khorchakta masamphangwui vang, i Awo Suisa Trust wuili laa hi ina sāda kaji hi 2000 li ngahānkahaina. Iwui aming hi Solomon Rikui hoi, i Kasomlangna. Ishāvāwui aming Luitong Rikui hoi. Ishāvā hi 1960 eina NNC wui cruise phunglaga 69 li ali tukkhuilaga Leikhulli kom chuilaga ali zimiksho 15 thang khanarwui vang a kachot chang phunglaga, yurli kachot chang shokla phunglaga, zingkum 33 kachot chang phunglaga 2003 li kānthuikahaiya mina. Chieina ina arui Awo Suisa Trust wui hi, laa hi ina kapaida, ishi Forumna sāda da sāmikahai hi, Yangso Shaiza eina Major Bob Kathingwui release sākahai. Awo Suisa eina Avā Khararwui, kada Avā Khararwui masārang. Awo Suisawui hi aja sāmihaowa. Chieina laa hili, laa hi akharat hina, yarui nganālaga hāngmi. Awo Suisana nganuilaga na haophoklaga, katang eina tangdawui. Laa hi atui kashimang, kha tui kashida hili, laa hili zangmiserhai, katang eina tangdawui, zangmiserhai. Chieina ina laa hi sāmihaowa. Tangkhul wungram kharar thot ngahel mit leisai. Varechā khan khipāli rākapangkhuilu. O Shongdenwui Awo Suisali rākapangkhuiya. Kapangkhui ngashi mangachi mangra phasā chikatmi, chikat ngashi yurwui sover khon. O kachangping, iwui sover laa chilkhuilu. Awo laa kachilkhui yarkho kateo khamang hao. Awo sāna rungthot ngashi Tangkhul ya aron ngathinga. O yarkhok thingthing, awo sāwe, khanuk shurhaowe. India sorkarna awo sāda yunphok haowa. Sākhareng thāda rengshon nengthai, o makhui zalthu ningai mashun hao, awo sāda khavang pamhao, Naga ngarei awo sāna Tangkhul khani. Aja hikathā aman sālāk kahai atam hili ikathālila atam khami vang kachungkha ningshiya. Aja Suisa Trust wui kathānabing, kala leikashi iwui kathāna iwui ara Ojā Sathing, aliva kasāngkha ngasorāya. Kasāngkha ngasorāda ana Ojā Suisawui maramlila khararchanla tarākha sāpapamma. Iva Ojā Suisali khangaso mi, milimana, naoshinaona. Athum atamliva kapharāla mapharāsanglara. Kha Awo Suisawui aja awui New Political Movement Organization haokaphok zingkum 30 ungshungwui atam hili, ilila atam khamiwui khami vang ningshi. Thalāna hāngra, Awo Suisa matang i tarākha matheimana. Mibingna khararchan hāngmarong khami chi maningla ina khangatei matheimana. Awo Suisawui matangli, maramli, teomei teomei khararchan sākhami chi Ojā Thing akhana. Ojā Muivang akhana. Kala ali ngasosa ani ningthala akhana. Chieina athumna hāngkhami chi teo teo thāda hāngngai. Awo Suisawui mirin hi aliva mi kachungkhana thangkhameibingna hānga, akhalattana hānga, a man who was born before his time. Substitute na chang. Awui atam maungranglaga pharākahai mi akhana jila, Awo Sa hi. A man who was born before his time. Ajava ana kapharā atam chili awui ning machut vākashung thāda yaruili vāshung sāji kaja, ot shokhai sājila. Kha Awo Sawui kaphaningva hiyākha kazingram ngashung hao. Naga public na ngaleili ngameng zanghao kada mangasunpaithu jila. Chithāhaoda Ojā Suisala kapā kahodala. Kha kachangkhat a kapā maningla, thangmeimeikap chi a sāsai. Aman sāmeikap kaji sinalala, hira mukta kathā, diamond kathā, na sākasāna. Kha mibing chi Nagabingna makathei vang eina, ali khipākhala da makhuila leikasāna. Ithumwui Nagawui sipai Captain Shangngamna thānlaga, Thamanti chili, Thamanti kong chili, Chindwin kong chili, boat akha capture sāi ji, ship akha. Ot pemting eina phunglaga chi capture tāsāna. Tākasā chili, boat chili, ngalunggui aman kasak saka leikasā business mi leikasāna wa. Da jackstone aman kasak sāda hiriri eina phungkasak sāna wa. Masāmathāla. Ngalunggui tākam eina. Ishi sipaibing khi thei, kaji ngalunggui khala da khuilaga kongli hersan sārkahaila. Laga chili phungda khalei sāmna, biscuit na, mei kachina, mang pongkali shokhaidala. Chieina ngaraichai, awo sāwui khararchan hi. Awo sā hi aman kasak mina theisāsi kajiva, aja Nagawui khararchan, Nagawui struggle hila solve sāhaisāra. Solve sāhaisāra. Athang ana kahāng, Ojā Thina hānghaira. I thikahai thili, achiwui proposal li kathei khari mamayāmada khanganingbing hi maishoilākla, iwui proposal li nemmeida khuihaora kho. Ava theivāhaola. Ava Naga kathānabing wuklung khaimihaolaga khamālaga ava theikahaina da. Iwui proposal hila athum click makhuirarmara. Athum nemmeida khuihaora kho. Atam chitharan athum chi khipākhala jiakha fanatic kapābing kho. Mashun makhui makatheibing kho. Kha, kachikathā mina, kachikathā group na, iwui proposal li chuimeida khuishapa kha, miracles matakhak kahaina. Awo sāva theihaola. Nehru wuklungla khamai yanghaira. Indira Gandhi wuklungla khamai yanghaira. India wui Home Minister wuklungla khamai yanghaira. Athumwui khangachee khikhala chi awo sāva theikahaina wa. Yang. Ithum mashun thing khalei sālala, Nagabingna ya da ngakhai khangaina mamingkhangai. Ava khamā khuikahaina wa. Chithāhaoda awui proposal khuikharā china wa. Yang. Kha mi kachungkhana India wui kaphaningna mathei. India wui kathānabing ningna mathei. Atang eina awui mashun chi vamlaga khanganingdala. Sovereignty wui eina ingsālam tāpaimara kajina wa. Zatda Nagawui leader bing chang. India leader bingva panglāk leisāda. Nehru, Indira Gandhi atam chiliva, Nehruna kahāng katonga India na khanganāna wa. Mrs Gandhi na hida kahāng katonga India na khanganāna wa. Chieina mina hānga, India was Indira, Indira was India jida. Chi atamli Indira Gandhi na ngakaikashi shot maleila. Awo sāva Indira Gandhi wuklung khamā khuikahaina wa. Chieina awui proposal chili joint defense zangda. India na ngacheemeithui kaji Nagaland khangachee hi defense matter eina national security matang eina mo zathaoda. Phālashili teolala ithum Nagaland hi India eina Naga, China wui alungli khamong sāda pamhaomo. Chieina miwun mirāla ithum mitungli athum theiwa. History li phākhavā atam tharanli Nagabing hi China li nganaimeiphalunga hila. Maningla, ithum miwun mizat chi khungda. Chieina automatically Nagabingli India wui eina shokkhami atam tharanla athum mashoilākla Nagali, China li ngarumthuihaora jida. Awo Suisāva chi mathālāk theikahaina. Thākhaman athang hāngkahai jida ava. Ana proposal sākahaida sākazak nalaga sovereignty li mayekli. Sovereignty mayekla sovereignty recognize sākhangasakda ava. Aja ithum thotli sovereignty li integration li talk li zangdala chang, awo sāva chi mamayāmada. India wui mangāli sovereignty kapo hiva maili kakaphek thāna jila. Ya? India la maili kakaphek thāna. Chieina awo sāva themlāk eina ava sovereignty khamor lumshokla ava yekkhuida. Aruihon thangkhameibing, anawui ojāwui thingna kapikahaida theiya. Ajawui thotna phap matāsālala, khanao thotna phap tāra. Khanao thotna maphap tāsā, khanao thotna phap tāra jida. Awui awo sā proposal yang. Ajawui Nagaland wui tālāk eina theikhavābingna pāyanglaga, as jida. Ya, we have missed the bus jida. Ithum bus hongsā chi, bus thuihaolu mo jida. Mi kachungkhana awo sā proposal matheila condemn sāda. Kala condemn kasābingna Shillong Accord khuihaoda. Ava theikazakzak hailaga ava okathui katonga challenge sālaga thuikahaina wa. Aruihon leida khalei NNC leader bing, thānabing hi mayurilākmara. Iwui proposal li makān makhuilākmara jida. Kachang kachangda Shillong Accord khuihaola. Shillong Accord chiva India li hamsanghaidala, India wui constitution lungli leira kajila. Kha awo sāva chi maningla kha va. Awo Sā ningai malāk eina, ningai malāk eina a thikahaina. Khiwuivang khala jiakha, Naga miyurbingna ali phap makatā. Yang. Phap makatā athishurda, ana sāda khalei eina mangashung kapai jihaoda Varivarana ali, ai nawui atamli thura kajiwui eina ali khuithuikahai. Nawui atamli mungrumra kajipa chang. Athang Ojā Thinna awui vision athang hānghaira. Fit jokle va samphangla hanunghaira. Jo, nana China li kapamlu, ina London li pamra, ina ot sāngarumsa da. Hānghaoda Awo Sā hi East Pakistan li tākapamna va. Ani tharā ani khani hi. Aruihon Bangladesh ni ma. East Pakistan li kapamna va. China thangkha Chinese wui embassy na hohaoda va china Chinese wui naoshinaobing chili staff na hānga chi, "As uncle, na Brigadier General khipākhala?" Mo jide. Athum matheikhala, theiya de. Kha nathum kathāda hiyākha difference sāhaokhala ji. Kathāhaoda. Suisā China kashungla da kapta haola ji order leida lei jihaola ji. Hiva va Phichonna va China kalu. Nana China li pamlu, ina pam ot sāsa. Alungshang va ka kapta haolu. Awo Suisā chi Chinese consulate embassy li vāda hanungkhaung atam tharanli va, PF li hophlap sanglaga, iya, ya dum chaphaowa de. Ani thanlaga hāngko hi. Iya, mirinli hithāda insult kasā, mirinli hithāda kaji, matheilākranga iya dum. Ojā kathāhaokhala, kathāhaokhala. Chithāhaowa. Ili Chinese naoshinaobingna hānga, chithāhaowa. Hikathā zakkashi miyur leiphungla, Awo Suisā chi chaphaowa de. Athang Phichonna va na ina hili pamra kho, na China li kalu. China bang akhi ka East Pakistan tālu da, tākapam sāna va chi. Awo Suisā hithāda insult sākhuilāk eina a sākhui de. Ani tharā ani khani chili pam chi 68 ni chi, 1968. Thang ngayā khava Paroli ani tharā chi pilaga Paroli thuikham thu atam thang Awo Suisā chi awui peli kangkhanao khanhailaga so, so chapa masā jiva. Chieina ani tharā thui mathui chieina, ya, thuilu sei, nali khangarai kachot. Nali mathot, nali ringphālāk eina pihaoda, nali mamathotngai thuilu, chotna haira. Kathā khuilu ja, as. Ya, shimpanlaga naongarābingli, shim mathāda matunla kānthuihao kaji ja masākhangai. Kathā khuilu ja. Ili Varivarana atam iwui retmihaira. Iwui atam Varivarana retmihaira. Inaongarābingwui Naga solution mathei thihaora. Kathā khuilu ja, ili mangli rāhānghaira. Mang, Awo Sāwui mang chili ana tampak khamashā akhali vānganingsai jiva. Yangkatā atam tharanli Naga eina Naga chi, khaisina yo tangda jihaolu. Pe yo ta jihaolu. Naga khalatta. Chieina Awo Suisā hina yanglaga ningai malān iya kathāda ishiwui hiya. Yangkashila rai masā. Ishi eina ishida yortāda khalo hi kathā khuisisa da. Wuk khananglāk eina pamda leilaga. Akhon eina kavā rākahai dala. Mipā chili, chili manganing sāluilu. Yurwui vang kachot kachāng kasāng kaphukahai mina. Khuithuihaolu, chingri kahai pamda khuivāhaolu. Thuimthukhaowa ji. Chieina Awo Sāva, ana theivāhaokida, ana awui political khikhala kapikahaila leiya. Ishiwui FGN wui Prime Minister li, kala Naga, India wui Prime Minister li kapikahai chili zangda leira. Naga issue hi sāngkhangai sāngkha saopham sāramara. Yang. Kaimamang, kaimamang, Awo Sāva theiping kahaina wo. Mashun sākhali sārala, saopham sākapai issue rāhaora, Awo Sāva theikahaina wo. Then thakda solution rāhaosa zan our proposal khuikhala dala. Yang. Kha proposal makhuimithu. Athang awo sāchina da theichina ana hi. Ya, iliwui, iwui atamva Varivarana kapmihaira. Iwui yuwui solution matheimara, so chapao jite. Ani tharna se ojā mang chi mangna se chi. Iwui mang hi Bible na. Mangapatluimana. Kachangchangda 68 li mang shimānkahai chi 71 la thikachang haodala kachang. Awo Suisa, 71 la thikachang haodala. A thilaga peli pihaira, kathi peli pihaira. Awo Phichona mi yaronao khani ithum chorai jite. Nawui proposal china sāhaosa da. Ya? Ara theihaola. Awo Sāna, "I have no time." Iwui atam maleithura. Ara thiki jihaola va. Ava kathi peli kapinda. "I have no time," jihaowa chi. Ningai malāk haoda, Nagabing hi yang. Awo Suisa chi thaihaira. Aja chiwui thili avā kharar rāhaira, Ojā Muivah rāhaira. Avā khararwui political vision, kala Varivarana ali ngasokhami vision, 74 li. Ara ceasefire kaihaoda marnada combing operation rāhao. NSC wui kathāna katonga hi kathi rāhao. Manganingrāthu. Chieina 74 September hili Semawui akhu akha, Ladami kaho khu chili, ngahong chili, NNC wui assembly sāi jiva, General Assembly. NNC wui kathāna katonga ungchiplaga chili, khajang sāna kathao shikhalei shi hi. Chieina makakā masāpaimara. Chieina assembly li ngacheilaga vāphungra jihaowa chi. Athum chi revival li khuikālaga khamathur ot khuising. Chieina manglāna rāhāngmihaowa chi. Yanglu, Indian na kharuk kahak eina singakha khalap khuirāda lei kho. Thālāk eina chinsho sho shokhaolu. Chiva khalapa border makānlaga China kālu jila. Chinsho shon shokhaolu. Chinsho shon makasho katonga khararna khalap haora. Chinsho shon shokki kaji mibing chi, ina hāngga, ningkhami hi mayonlu, nathum mei kachi masaipaimana kho. Nathum cham mampaimana kho. Nathum mayarnao, shanao, ngalānao mangaruipaimana kho. Maluishipaimana kho. Zatlu. Ina khayuiya philang shungmihaira. Ojā Muivah, mei kachi chain smoker sākasā chi, chithangwui eina herta haora. Mei kachi khuilaga iwui churu khuilaga i yur khuira. Ningkālakha, ana thānlaga haokho. Avā khararna mazatranglakha hāng. Ava theihaola, athang awo Suisana khi thāda, avā khararna khi atam tharanli, NNC wui kathāna katonga chi wuklung chi, Nagaland mazangthura, khangachee khangachāmna. Chang? Khangachee khangachāmna. Chiwui eina avā khararna mazatranglakha ana Tangkhulnao khani ithum shupkha khalei chili hokhuilaga hāng. Tangrabing, iva yurna zatlu jihaoda zathaora kho. Kha, i makhalei atamli, ina hāngga. Kathānabing hi maningrimara kho. Kachikathā akha agreement sālaga yur zathaora kho. Athang awo Suisana katākhameina. Ya. Kachikathā agreement akha khuilaga yur zathaora kho, mazanglākalu. Nathum chili mazangpailamana kho. I khungra sālu. Nathum ming chailaga ungra sālu kho. Nathum situation marnāhaida zākhamei maleisāla, ngalei zālu, okthui sālu. Thingna riao sālu, okthui sālu. Nathum ming chailaga ungra sālu kho. Kachangchang avā kharar shokhaira. China li pamlaga 74 li thuikahai chi, 74 September li. 75 November chili Shillong Accord shokhaodala. Nagawui mibing hi theiwa. No? Aja awo Sawui political vision, kala avā kharar political vision mangateimana kho. Aja avā khararna India li talk khuilaga zatda khalei hi, awo Suisana Foundation sāmikahai chili ningkalaga a tokkhuida lei kho. Tokkhuida lei kho. Thālala, aya, ithumli mangarumngaimada, masāngaimada, discipline maleingaimada, yangvai katongana group semkhuidala maningla. Group semkhuidala. NSCN-K na, NSCN-R na, NSCN-U na da semkhuidala. Athum khipāda? Ojā Muivah eina Ojā Isena semkahai National Social Council of Nagaland kaji hi mashungngaimada thuihaira. Thākha aming kathar semkhuiula. Kha NSA mahorda athum chi. Khiwuivang khala NSA wui ming masingkha athum ringkhavai pom maleila. Aja saklāk eina Government of India na ithumwui chairman Isak eina Avākharli samphangkhuilaga tokkhuirākahai, condition mi kachakta tokkhuirākahai, India nala officer lāk einala khayāshirākahai. Yang, chiwui tungli ithumwui history record eina sāmikahai. History basis sālaga ithum framework agreement khuirākahai. Ojā Muivahna thānlaga, political miwa zālāma kho, ithum zatda lei chi yang. Ithumna talk li zangda 2003-4 eina talk zao phung chi 2013 eina zangda ithum talk zangda. Ojā Muivahna India li ngarāta kahai pai maningmana, India mayuilākmana. Khiwuivang khala iwui history da, anawui history distort sākhavai kasāna, kha iwui miwui mirāwui khararchan eina zatda leila, mayuilākma kho. Aja Avākhar rāhaira, mira zanghaira. Ava sākaji sākuphaira. A thuihai sālala pheichon mathālāk eina sāmihaira. A thuihai sālala manguipailuimana khanuithotbingva. Kha ithumna ning makakā chili chang. Khanuithot ithumbing Avākhar thuihaira chiwui thili leida leadership bingna ning mamakangmada India na threaten sāngachi kajiva matheithura chang. Kha shongfa nguikhavai maleimana. Awo Suisawui thangkhamei, ana shongfa yākkahai chi ithum zatda lei kho. Ina iva Ojā Awo Suisawui tarākha matheithuda, tarākha mahāngga. Kha athang hāngla Awo Suisa hiva India lila khanuklaga, India wuklung yuikahai, yuikhuilaga, Nagawui vang shongfa sātmikahaiya khararnaona. Thālala Naga khalatta yuishat yanshatva eina awui program mungshungthui. Aja Ojā Muivahna thānlaga, Ojā Isana thānlaga, step tarākha khuihaira. Yuishat yanshatva eina ara chila makhuingasak khavai sāda lei kho. Yang, aja U na, R na da athum NNPG semlaga ara athumna khi sālui, agree position va kapiluira chang. Agree position khikha maningluila. Ei, Nagawui solution hiva India wui region ayarli makhuirui phungmara. Ithum teolala haklala India Union li khuiphunglu jila athum. Chieina Naga, Nagaland shong mi kachungkhana phāmatāla. Ei, NSCN wui chi mungshungli, framework agreement ya kachang maningmana, agree position khuilaga, ithum Nagaland kateokha mathāmeida mirin mirat hi ungna okthuihaosa kaji athum opinion kho. Opinion kho. Kha NSCN ithum pumva Prime Minister mashāna okathui mangāli telecast li announce sālaga agreement sākahai chi kapaila. Any issue li Prime Minister na vote tākahai kapai maningmana. Prime Minister on behalf eina, Government of India on behalf eina Ravina sign sādalei de. Framework agreement li ithumwui constitution zanghaira. Ithumwui flag zanghaira. Chang. Katonga zangkahai. Kha ithum khalatta, Naga miyur khalatta, mungshungwui sādalei kho. Ojā Ngasān hina hāngchinga ithumli, Awo Sāna kahāng tui. Talk khuira jiakha ceasefire declare sāpaimana. Awo Sāwui kho, i mayāngalāka. Talk kakhuili ceasefire ma, ceasefire declare sāpailākmana jida. India shongla mi khani kathum, khamor tui mashok kaji mi kapangkhuiranu. Nagalila tui mashoklāk kaji khani kathum kapangkhuiranu. Athumli ngazek ngazeklu. Mayarnao sākahaili sign sāki thang chi ceasefire declare sāra jide. Awo sā policy chang. Sign sāki thang chi ceasefire sālaga openly okathui mangāli sign sāra. Chi maningkhava ceasefire declare sālu tokhuiva India khalattana athum khalattana hapnora, Naga khalattana hapnora, mungshumra jide. Awo sāwui thangma chi chang. Aja hotta hotta leida ithum. India na ya chudi mihaira, Naga khalatta mungshungwui sāda leida ra. Nagaland Nagabing hili India na, rā ari India wui law bingda intelligence na shichinlaga sāda leida. Chiwui eina athang awo Suisana sākahaiya awui proposal fake sāthāda ithumwui Nagabing hi aja ithumli framework agreement khuikahai hili phāmatāthu kava, hili fail sāhaowa jide. Ithum thot masamphangki jide. Kha Naga issue mathilākmara kho. Na i kathei matheira tui kho. Naga issue hi okathui katongna theira kho. Akhama ithum thuithāla khanuithotna thuinganing lira. Hina aja hikathā awo Suisana awui thangkhameina ithumwui political movement organization sāmida hirang rāda khalei chi hili, hikathā program hili ina shilāk kahai tui chi hāngkhangaina. Saikorali Proho sokhami tāshungminu. Ithum arui yurwui vang sā kasāla mangchan, ngachang mathakhaisa. Yurwui otram ngathāda khalei ithumwui achaireinala ningchai khalei masāsa. Kha Varivarali sā sāda ithum atamli tui hi kupsangva sāsa kaji kashuina hāngkhangaina. Ningshire. Aruiva masot khonna atam rākhuimiranu, chiwui chili local pastor, Ojā Somina khikha sā, seihā sāmira yurwui, chiwui chili ishiwui last speaker, Doctor Ngorshaina atam khuimiranu jo. Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Mibing Khrista kasing saikora tekmateira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat lāsālu, awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Varivara ina nali rāchangda phā, thengchut lamhāngli vāhai kanali phā. Nawui tekhamatei ngashanla, i khamakhao songasai theikhui. Na makhangachei leikashi hakmei. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat lāsālu, awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. haora, imanglāna nali ningshai tira, ili singmida shongfa thanmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokachikat ngasālu, awui matakhak kahai otsak miyur saikorana theiranu. Amen. Yarui pam sānao kada nganingkar kasā sāpamei jide. Shinaka. Nathumwui wuklungli seihā sāda leilaga ina khonshokda seihā sāpai khavai. Hithāda Bible tui akha pāshokke. Nathumwui ngachaili kachikathā theithangkhamei vātda leiakha, kakharar maleila mingai reoreo eina mi saikorali khami Varivarali seihā sāranu da James chapter 1 wui verse 5 li kapihaira. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya Varivarā, nana amingla yaisangmihai sāda O Suisa phoksangkhami, chiwui alungli hakmahālāk eina nana shichinkhamiwui vang Proholi nganingkāda ithum ningkashi masotmida lei. O Suisawui mirinwui vang Proholi ningkashi mira. Awui thangkhameiwui khararchan hāngmi katheiya, hāngmi kashapa Ojā Shathing okthui sākhangasakwui vang ningshira maramana. Aruila sāngmeida okthuimei ngasakmilu. Nagawui shongzawui khararchan hāngmi khavai Ojā Samsonli, Doctor Ngohorshaili, Suisa Trust wui chairman li, ojā ngarābingli hithāda khuirākhamiwui vangla mataida ningshi. Ojā Suisana New Political Movement wui athā yaosangkahai chi amachi kapaiya ngasāda, kongpheili ringsangkahaiya atam mungkashung tharan chili ana Timfa eina athei pona ringkhamathei kathā ngasāngasakmilu. O Suisana yaosangkahaiya, onthomikahaiya ot mangā chi khanuithotbingna mayar ngarā masot samphang khavai namingli seihā sāda khalei hi Prohona kakhuimilu. New Political Movement wui akhon Ojā Suisana vaoshok kahai chi harvā akhon kapai eina kakhong thāda ari arap saikorali shāvāda, nganon kahaiya kazaili thāda khaleiya yurwui shongza hi ungkashung ngasāngasakmi khavai ithum seihā sāda lei. Ana chingri eina ngasāmkhuihaira. Khawui khararchan kahāng eina ngasoda awui naongarā ara azābing, kala Proholi shitkasanga Naga yurmibing hili awui thangkhamei thāda vashiri vashira ngasāngasakmi khavai Prohowui sokhami ngaraida, ithum zingkum 80 kakashunga New Political Organization li zimiksho mayonda lei. Prohowui kazingramwui khamong sokhami ngasāngasakmilu. Chieina ngasoda Indo-Naga peace talk wui vangla phaningungda Proholi seihā sāluishitdalei. Naosak kashi thāda, nao mapharā kathei thāda, Indo-Nagawui peace talk leida khalei hili Prohona lumashanmida, naosak kashiva chili Proholi shitkasangwui vang eina ina ngatangshokmira, ina kala mashingasakmara da ngashit kahai chikathā chi Indo-Naga peace talk hili chingri kahai tuikup chi khuirākhami ngasāngasak khavai Prohona khalumashanmilu da seihā sādalei. Mi kachungkhana honsānna haoda ngachang kashai ngarā kahai thāda khalei, changli changchat akhon kakhong thāda leihaoda, khamathā kasāli phei makasei kharar, tui kachang mamatui kharar, khamathā eina ot mangā hili pāngsinlaga vāki kaji hi marai kahai thāda khalei atam hitharan hili kachihānwui kahor chi, ray of hope chi, Prohona aja zingkum 80 kakashunga New Political Movement Ojā Suisana sāmathāmi kahai hi eina ungkashung khangasāngasakmilu da seihā sādalei. Chiwuivang eina India Nagawui chān ngazek hi mangphomang kashiman mangasāngasakmilu. Kha Prohowui lukhamashan leikashi chiwui mangā eina mang kathing ngasāngasakmi khavai rāmilu, Manglā Kathara Naganaoli Prohona khalumashanmilu da seihā sāi. Chieina ngasoda avā kharar, Ojā Muivah awui pharāsang kahaiya avawui shimli phayung karkara da ngarānping haira. Prohona ringphālāk eina avawui shimli awui phei pharāsang kahaiya Somdal Goa apam chili phayung karkashap khavai Prohona kathara zatmilu, kha Prohona khamayonmilu. Awui ramli, awui shimli, avawui shimli phayung karkā chi Prohona lumashan khami chiwui alungli, athishurda rikrana akhurli ungkazang chikathā mangasāngasakmilu. Kha Prohona awui manglā, awui yāngpangshap, Prohowui vang, yurwui vang chikatda khaleiya otram khangatha, awui manglā chi shirinmiluishit khavai, awui avawui shimli phayung karkā khangasāngasakmilu da poda khaleina. Ana vāsang kahaiya haithei chi, kazip kakhui chi awui mikna kathei ngasāngasak khavai okapaiya mirin chi samphangngasakngaiya. Prohona atam kasei sangngasakngaiya. Prohona ali akashida kharānglila Prohona changlei haphokngasaklaga chuilāk eina yongkhangasak thāda, Ojā Muivah avā khararwui mirinwui vang ithumna morei phungda seihā sāngachondalei. Kala nawui mangāli yaokahoma ithumbingna sālaga, thānlaga morei kaho chiwui tungli morei ngarorda sāhak kahai chiwui vang eina, Ojā Muivah avā khararwui mirinli zimik katun thāda, onna khanghui thāda mashokngasakmilu. Nawui yaonao ashee china pheomi khavai, lumashanmi khavai, ithum chiwui vangla seihā sāda khaleina. Aja zimiksho, zingkum 80 kakashunga Ojā Suisana sāmathāmi kahaiya, onthomi kahaiya, ilmi kahaiya ot mangā hi phaningungda ithumna mayonda khalei hili rāzang kahaiya ojā ngarābing, avā avābing, sotnaobing, kala hi ungshung khavai vang makhokmida khaleiya Ojā Suisawui Trust wui Chairman, Secretary, Committee bing, ithumwui manglāli ngathā khangasaka masot khonli Prohowui sokhami heirormilu. Khangazan mikumowui mavāshung kharar saikora hila akhama katheiya Ojā Suisali thangkhamei sangkhamiya Varivara, Nana thangkhamei khavāt leihaiakha, mingairira okaya nali poranu kaji phaningungda ithum seihā sāda ngakaodalei. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu, ningshinaira. Athum khalatta hamsangakha, kala seihā sāda ili phāakha, kala athumwui makhayā apongli wui eina ili latungakha, ina kazingramwui eina shāmira, kala athumwui morei pheomida athumwui ngaleiwui kazāt raimira. Hunakha seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshi kachangkhat ei. Nawui lukhamashan leikashi katang mangavāmanei, thang ngathor kachida nganaozao eina leisāchingai. Nali kashaiyabingli nana mahorhaimanei, nana phāwuimiyei, nana thongasakei, nana lumngasakei. Nali khanganaiyabingli nana nganaimichingai. Chiwuivang, aja zimiksho, Awo sāna ithumli haimihai kasā khararchan chi phaningungluishitta hikathā aman kasaka atam samphangngasakwui vang ningshiya. Arui atam chang hili nawui raona da mahokhalenga ina, awona ngatangkhami, huikhamiwui pao khamathāwui ngaranmihai kasā apong hunakha pheingarumkida khalei hili, manglā saikorali nana khasomilu, nawui lukhamashan samphangngasakmilu da ningkashi eina ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasānei. Amen. Ina khayākashiya Wung Tangkhul Region wui CIO, Ojā Samson Jajo, Hunphun Baptist Church wui yaokahoma, Deacon Board bing, kala member bing saikora, ram khangateiwui eina rāda khaleiya yaokahomabing, ishi Suisa Trust wui chairman, convener, committee bing, matailāk eina ayarwui eina hikathā program hili rāzanghaira rākahaiya nathum saikorali Jishu Khristawui ming eina salam mida leiya. Aja ithumna Awo Sāwui zingkum 80 kākahaiya, ana wonthomikahaiya new political movement hi phaningungda leiya. Awo Thing, Suisa Trust wui convener, living witness sāda khaleiya Awo Thing eina Ojā Samson na politics wui maram chiva mathālāk eina hāngngaira, chishong chi iya khikhala matheimana da hāngpai. Kha ara iwui pava mission, pao khamathā kaji ho kaji hi, hiwui maramli hunakha matuiki kajina. Iva kachangkhatta makapiklākra hāngsa shi kajiva 45 minutes wui vang ngarankahaina. Kha chothaira, chieina kashap eina nangtha suita khavai sāramo. Pikhangaira zanghaida, arui chili yaokahomana nganingkāsa maji shi kajiva ila, kashina khanganingkāsa da hāngsa da leisāna kha phālāk haira, chālāk haira. Awo Suisana Hakheili 1935 li rally seihā sālaga, ali kachitheiya vision theikhangasak chiya, Meitei oshui shimtungli sinā thāda hingpit kahaiya Jishuwui cross rāchitheilaga, ana phaningkakhui O, Meitei tampak hiliva, Meitei hiliva, mahorhaimararamo da seihā sākahai chi, 2004 zingkumli Pastor Pasanda Luwang da Meitei, Moirangwui eina Luwang pāshi akha, chi ishiwui mission hiwui vang, Suisa Trust wui mission hiwui vang, shichinrāda arui eina tangda Luwangsangbam Mantripukhri chi kanshang chamlaga chili ana sāchingda lei. Achākum chang kathar akha, ithumwui mission field akha, Reverend Rajen da Yaingangpokpiwui area chili ithumna ot sāngarumluishitta leiya. Awo Suisana rimeikap kaja malung kharing chiva adang Awo Thingna hāngshok haira. Seihā sākhangarumbingli, seihā sāngarumlaga, iwui miyurbing, Naganaobing, Tangkhulnaobing, Vareshibing, hili Jishuli katheiya Vareshi, akachanga Vareshi sāngasaklu ji. Hi shālaga wukhananglāka. Kha chiwui vang khala jilaga, Awo Suisa hi 71 li kānthuikahaina, a zingkum 64 mang okthuiya. Ana theivāhaira kasā chi, Tangkhulwui Vareshi hiva, phongkhamiwui Bible li, Laodicea Church li kahāng thāda, kasā kha masā, khamakui kha mamakui, lumrisi eina khaleiya chikathāthā hi ngasāvāchinghaorale jida, Vareshibingli akachanga Vareshi, Jishu Khristali katheiya Vareshi sāngasaklu. Hi awui malung kharinga akhana. Kakhaneli, mission vāki kaji hi Jishuwui manglā mazangla mavāpaimana. Jishuwui manglā leikahaiya, kahui samphangkahaiya mibing hi rarrailala sārkahai, tangkahai mangavāmana. Government wui otram khangathabinga zingkum 60 kaikha retire sāhao, Varivarawuiya chi mathāmana. Time bar, age bar mangavāmana. Chieina nathumbingna mission pao khamathā chi hāshokki kajina kaji hi ana hāngkazakzak haira kasāna. Aja Tangkhul hi Naga khangatei chi mamachukvālala, Tangkhul hi kazāt kachungkha kazāda lei ko. Hi kahāng eina nganāshikhavai makhalei thai. Achonthang chang, Awo Rungsung Wungnao suida zingkum 98 kākahaiya somdal akha Suisa Trust wui office li shoklaga ithum seihā sārumma. Ana hānga, Varena Tangkhulli, Nagali sokhami mikhavai ngarān kazakzak kahaina. Seihā kasābingna, katheibingna, Varena wui manglāna chitheida 2017 wui eina ngarān kazakzak kahai kahaina. Kha awui ana hokhui kahaiya miyurbing hina ali mai mangareiungthuwa. Athumwui morei chi mahāngphatthuwa. Ning mangateithuwa. Chiwui vang eina aja somdal akha sāhaira ko. Tangkhulwui khabingli yangvāakha, kharar khangapaina, awunga khangapaina, shimthri luithri khangapaina. Kha mazingri eina, khikha case makhaleiya leida leila, kuphaira. Long kuphaira, church kuphaira, church khokkha masāthura. Awo zingkum 98 kākahaiya, shākha kākida khanimang vātda khaleiya khararpa chi malung ringlāk eina chithāda shokhānga. Nagalim for Christ da Awo Salongna phāshok kahaiya Nagalim for Christ kaji hi amingmangwui khongshok kahaiya, vaoshok kahaiya thāki jihaira. Mai, ithum common enemy hoda Nagawui shipai eina Indiawui shipai rai khangarar, Ukrainewui raimi eina Russiawui raimi khangarar, chipa hi common enemy na, individual wui enemy maningmana. Aja Meitei tampak eina Churachandpur or Kangpokpi Kukibing hi, Khongjaibing hi rai sākhangarokwui vang eina, cho, Jishuwui huikhami chi malaihaosa, ara masamphangringrokluisa da hāngpairala? Jishuna awui huikhami, ngatangkhami khami chi, thāda na ning mathang hon chi, maringphā thang hon chiva, mayangngai thang hon chi, kupkahaina thahor taolu, jiki kajila? Komnomli shingja lamkhai chi mazangshungrangakha, chili Komnomli shipai pamkhavai apam chili Nepali hotel leida. Vareshi missionary akhana chishong chi ungvā, ungvā shikha ashishimli hotel li chā ungmang, ungmangda. Hotel wui akhavāpa chili, Bahadur, nala Vareshi sāulu. Hoi, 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 hoi. Kakhaneli unglui, Bahadur, Vareshi sāulu. Ash, ojā, Tangkhulgi Christian budi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯤꯅ ꯐꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ Ang. Kashaola nathumna marmeiye, pheisā kapola nathum marmeiye. Vareshi kajiwui phākhamei matheimana, ina kathāda Vareshi sāngaiura khala? Mashungda leida. Aja Vareshi, Tangkhulwui Vareshi, ngayirali athangla katā chili sāmathālaga awo William Pettigrew wui amui chili kapitā kahaiya mi 12wui aming chi mathāmeida pāshok khavai ari chi teishanda leida. Iva homhānai. Homhānai. Shepshibing unglaga, mi khangateibing unglaga, William Pettigrew wui khararchan chi ungnālaga, kho aja Tangkhulwui longla kaida leiya, khokkha masāmana, church la kaida leiya, o, khula, shangla, da ungkashā chi homhālāka. Maringphāmana. Athang chang memento li kapikahai chi, awo Suisana, "We will soon meet in paradise." Kazingramli samphangra kho, awo thingli bye bye ngasā thing, kazingramli samphangnaosa da. A hi ithumli shitkasang leilaga zatkahaida. Awo Suisana kahāng chiwui vang eina ithum kashurun maningmana wo. Kha Jishuna hāngkahai chi a sāi wo, a zata wo. Awo Suisali hokhuihai kasā chi purpose akha leida Varivarana hokhuina wo. Nathum kharinga Bible hi Haokaphok eina thuilaga Nehemiah chapter 14 hi pāyangla, achālakha kathāda Noahli Varena kaso, Abrahamli kathāda kaso, Josephli kathāda Varena khangarān sāhailaga sāhaisā, Moses eina Joshuali kathāda sāhaisā, Jishuli okathuili chihorāda, morei kaphungabingwui, moreiwui leiman chi runmilaga ngatangkhui khavai chihorādala, Peterli Jishuwui pao khamathā hāngkhavai, good news hāngkhavai chihodala, James wui Bible kapā atam tharanli, living testimony, mi akhana ringda leilaga ringkachithei khamatui chila horzak horzakda matui, horzak horzakda sālaga okathui, Vareshiwui mirin chi sāchithei khavai James li, Paulna, Paulli kachiho hi hokakhui hi furtherance of good news, pao khamathā chi chungmeida ngayaovā khavai Paulli chithāda hokhuiya. Aja Tangkhulwui Vareshiwui mirin hi phaningakhava, very sorry state. Wukkhanang kapaiya atamli okthuida leiya. Noahli, Abrahamli, Josephli, Mosesli kapangkakhui ot hi sālu da kapangkakhui thāda, Jishuna kharā thāda, Peter long, James long, Paul longna kachichāwui ot mangā chi kasā thāda ringda khaleiya aja ithumbingna, aja iwui darkar khikhala kaji hi khalattana machukkakhui hi darkar sai. Romans chapter 8 wui 9 li, Romnaobingli Paulna kapikahaiya chapter 8 wui 9 li, kha Varewui Manglāna nathumwui wuklungli kachangkhat eina zangda leiakha, nathum phasāwui ot hi mashurla Manglāwui athishurda lei. Kachikathāna Khristawui Manglā chi maleiakha, a Khristawui maningmana. Chi explain sākhavai khikha maleiluimana. Kha i Jishu Khristawui Manglā chi iwuili maleiakha, Jishuwui masāakha, Awo Suisana mission chi Meitei tampakli thāda sāsa da hāngkahai chiwui vangla support na masārarki kaji thāi, mamirarki kaji thāi. Awo Suisana malung kharing kakhane chi khikhala jiakhava, secure to meet in paradise. Aja leida khaleiya, rārāda khaleiya naothotbing hi kazingramli, rao mangāli samphangsa kajiwui hāngphunglaga, ana chi malung ringlāk eina thing chili kapisanghaida, office li haida lei, ana pāng, awui pāng eina kapisangkahai hi. Matthew kapisang 7wui 21 eina thuilaga 23. Matthew chapter 7 verses 21 through 23 chili, mi kachungkhanava, Vareshi kachungkhana ithum katonga kazingram vāra da phaninga. No. No. Jishuna kahāngpana, ili Proho, Proho da khangakao mi kajiva kazing wungramli zangki kaji maningmana. Kha kazingramli khaleiya iwui Avāwui kaphaning kasā china zangra kajina wo. Awosāna hāngkahai chi, chi horzak papamei, mangateimana. Chieina khalei chili khalei maningmana. Shim khamathā sākahai mo, gari khamathā tong mo, ngalei kahak rosang mo. Kha awui mirin chi chili khalei maningmana o. Marak khariva, hoksā hānglaga, khai hānglaga, phāsāhaosa kaji tharan chili, mayira makatā ngavai o. Awui shimkhur chiliva, chingri kahai chi maleithuda. Chieina Jishuna kahāngpana, hei, nana kachungkha leilapai kho. Kha miwui mirinli lan kachungkha khalei chili khalei maningma kho da hānghaida lei. Ithumwui mirinli Vareshi kachungkha group kachungkha leida hānghaora lei. Kaikhava Vareshiwui ngachailila nguida tamkachithei lei o. Ai, Vareshi sāhaocho, Jishuwui mi sāhaiakhava thāda, ai, mavātda thāda samphanghaowa da kahānga mi leida, mamashungmana iwui theikhuiliva. Kahui samphanghaiakhava makazāmara, kakhanang chot masamphangmara, khavāt maleimara kaji chi mamashungmana. Kha Jishuli zangkahaiya, kahui samphanghaiya mibing hi, awui lukhamashan manga eina kachot rārada khangkashapwui pangshap chi mihaowa. Zākhavai maleithu, khavai maleithu da, si masai kahai chi maleingasakmana o. Miwui kashāng yākha makashunglala. Ithum mi kachungkhana lan hiva, sinā lupā hiva mathuisangphungra da ithumwui ningli kaphaning leiya. Kha chi mamashungmana. Chithā sāsi kajiva, Mark chapter 12 wui 42 to 44 chi pāyang chitharanli, Mark chapter 12 wui chili kapikahai hi, Jishuna awuk kahak hak, lupā hili romlaga, oko chili tang, tangda rāhorkasangbing chi, kachungkha chikathaira majimana o. Awui sākhangathabingli hokhuilaga, yanglu, kuirunlaga, vaishilāk eina korinao rāsangkhami pa preiva china hakmeikap chungmeikapta chikathaira da Jishuna awui sākhangathabingli hānga. Awui shimlila maleimana ava. Chimangmana, zākhavaila khangateila maleiluimana. Chithālala awui ning katong, mi khangai, Varena ili khamina da ava chikathaira. Ithumwui vang hi aman kasaka atam ngasālapai. Aja hithāda Hunphun Church li samphang hi, iwui kaphaningliva, Hunphun Church eina Hungpung hiva, Awo William Pettigrew na ngayirali mi 12, naramra chiko, aramra kathum da rahikmikahai. Jishuwui pao khamathā hākhare, shākhare, rakahik samkaphangabing hina rimeikapta pao, Awo Sanlong, Awo Shanlong leida leirakha, athum kachihān, shitkasang, leikashi chila leingaroklaksai. Ara, ajawui thot hi yangvāakhava, John 3:16, Awo Suisana theikazakzak kahaiya John 3:16 hila malaikahai thāhaira. Romans chapter 10, verse 13 chili hithāda kapihaida leiya. Hithāda kapihaida lei. Prohowui ming singda khangakao mi kachivali huimira. Jishuwui pao khamathā hi mashārang kaji mibing hina ali ning ngateikhavai lam leimana wo. Awuili rākhavai lam leimana wo. Paulna Rome mibingli hāngkahai hi, hey, Prohowui ming hi shāngasak phungra ya, mashārang kaji apam chili shāngasak phungra. Varena ithumli hiyākha leishida awui naoho naotong chi miya. Katang makhavai kharing samphangkhavai miya kajiwui pao khamathā hi athum katongali shāvāngasak phungra. Free gift, khalem eina khami kaji hiva Varivarali ithum relationship khangashik hi mathālāk eina leikhavai vang khalem eina khami chi kharā makho chi ithum phākakhui darkar sai. Laa 40wui, Psalms 40 wui 8 chili kapā atam chitharan chili, "I desire to do your will, O Lord, and your law is within my heart." Proho, ina nawui kaphaning, nana sāngasak khangai chi i sāngai. Nawui ain chi iwui wuklungli leingasakngai. Laa kakapipa hina awui mirin katonga Proholi horsanglaga, Prohowui kaphaning chi sākhangaiya laa kakapipana wo hi. Ithumli sākahaiwui kakhalat hi a theiwo. Ithumva matheithura wo. Ithumli sākahaina jiakha ali kasāpa chili relationship hi maleithura wo. Second Thotrinchān, atang ina pākahai. Second Thotrinchān 7 wui 14 li hāngkahai thāda, iwui ming eina hokhuikahaiya iwui mibingna athum khalatta hamsangakha, kala seihā sāda ili phākha, kala athumwui makhayā apongwui eina ili latungakha ina kazingramwui eina shāmira, kala athumwui morei pheomida athumwui ngaleili kazāt khalei chi raimira. Aja ithum kazāt kachungkha kazāt lei kho. Seihāva sāchinga. Kha, are we acceptable to God? Varivarana khuisangkapaiya mi avāvang sāda leila? Ina, oh, iva church la kāchinga, tithes la michinga, fasting la zangchinga. Ili Reverend Joshua na Pumrei Church kāda, ai Dokdong Horshai Church kakārasa da kahāng maleilākmana. Iva kāda leila? Makakābingli church kālu da hoki jimaida. I kashunga Vareshi sāda leiya da ina hāngkashok hi paina kahai. Kha, kasā khavāna, oi, Langtangli pharākasangpa Ngorshai iva, ili, iwui kahāng khanganā mina, shitkasanga mina da accept sāpaida leila, yinda. Ithum khalatta question sāyangsa. I Varewui mangāli acceptable na da ana Davidli shitkasang thāda, Joshuali athumna vālaga phaptāngasakki kajina. Suisa Trust na Meitei tampakli missionary khani nganaoda leiwo. Ithum ngachonrarni kha mangachonrarni kha matheimana. Kha, Varena Darkar sāda khaleiya apam chili vāshungkhavai ithumli khuilumashanmiranu. Ithumwui ngaleiwui kazāt hi kharaimiranu. Ithumli pangshap sangmida awui otram ngathakhavai pangshap miranu. Ithum katonga Vareli hamsangda awui lukhamashan samkaphanga, Awo Suisana hāngthikahai apam chili ithum katonga vākhavai mi chungmeida phākhuida missionary khararnao zingkum 100 kakahai awui thiwui chi bed li pamlaga, ya Vare lumashanmida sāpaiakha i manglā akhamang kahuikhui phākhanei da, manglā kachungkha huikhuikahaiya missionary pāwui malung kharing chi ithum katonglila samphangda, ithumla manglā shimānkahaiya manglā, tangkhamangli khaleiya manglā akhamang phākhuikhavaiwui lukhamashan samkaphanga ngasāserranu. Varewui sokhami ngarumsangranu. Amen. Doctor Ngorshaili ningkashi kachungkha midalei. Suisa Trust li rāzanglaga Doctor Ngorshairong amei Thotrongli Kangso hi tharmarin shongla kachungkha paikar kakhui yangsai, chivang ningshi, atam kathā khararnao leikasāwui vang. Arui atam hi presentation chi makukup chi khuikar shitse. Masot khon pāshili mamaraipai tu kada. Memory sākhavai mi avavali ishin frame avava mihaora chiwui. Chieina nashi mi avavana kakhuimilu chu. I aming matheithura nashi mati. Ishi chairman na khangarān mihaora chu. Chieina arui ishi Atorong pāngwui, sorry, Atorong pāngwui executive bing rāda khaleinei. Nashin akshi khanganingkha mihaora chu. Awung pamna tanda chu. Ningshire nashili. Ashi katongwui mathun eina awung pamna memento akha khangarān mihaora chu. Ishi chairman na khangarān mihaora chu. Chieina Awo Solomon chi zatkhaira, mazatrang yang? Okay, Awo Solomon na kakhui mihaora chu, akha chi chu. Chieina ngasoda ithumwuili Hunphun Shinaorongwui chairperson ngarumdalei, akshi khanganingkha mihaora chu. Cho, ningshire, ngarumkhami vang. Ayarwui eina kharābing akshi khanganingkha misa cho. Church wui member makhaningbing, ayarwui eina rākasangbing, akshi khanganingkha misa cho. Cho, nathum saikorali ningshire. Church li kāda khalei church wui member bingna akshi khanganingkha misa cho. Cho. Ningshilāk haira, kapam milu. Ishi Suisa Trust wui member bing, akshi nganingkha misne. Sorry. Suisa Trust wui member bing. Avava eina ningpari ke. Ishi hibing hine. Ara ishiwui hithāda khangachang sāhaokida, nawa sāda, masot khonwui, leishilāk kahai laa hi, nganāngaishon masāpai ture. Kanawa sāda ashi naksā mihaoranu, chiwui chichang chili Ojā Peace na vote of thanks hi kashi tuikhuimiranu. Chieina closing hymn hi 562. Chichang chili Reverend Khuivangamna kupkasangwui closing plus refreshment yuan kasā mihaoranu. Atam mazangluila kupta khavai sāhaose. Ningshire. Hello, check. Maleilakha zingpat tārorda, phungda khalei krush ritsangmei. Hunna kachiya siphan zingrong manemluila khikha chithāya. Kazing haomira zingrong tangda, mathora lira ngayā tangda, Jishuna chāra mitmira, makhanang lila mara. Kakhawui mirin ngashan yangda, ringphāmeiki kachi thākahai, kaphona chingri kahai mi. Makahāng eikha okthui misā, chungmeiya Jishu thikashuna. Kazing haomira zingrong tangda, mathora lira ngayā tangda, Jishuna chāra mitmira, makhanang lila mara. Iwui shim maungshungranglakha, kasik kasā ngasungda, ngatartei mangāshong uivāra. Kazing haomira zingrong tangda, mathora lira ngayā tangda, Jishuna chāra mitmira, makhanang lila mara. Makhanang lila mara. Amen. Doctor Barnabas Kashungna masākapai leoda ina awui mahut rākhanganingna. Rimeithuida ithumli kasā Akhava Vareli ningshisa, ningshiya. Ajawui program lampongda ithumli chingri eina thāda awui ngasokhami, awui lumashankhami manga eina thāda kupkasang kahaina. Chiwui alungli ithum katongana saruk khuikahai nathum saikorali ningshimida lei. Hunphun Baptist Church wui yaokahoma, kala aling yurda ot sāngarumda khalei youth bing, women bing, ashina mathānda thup eina, ningyāng tonglāk eina thāda ithumwui apam hithāda chikākhami, ithumna ishi church na, o program hithāda singkar kho da, ithumna request kasā chitharan mathānda thup eina chikākhami hiwui vang church wui ningshi tarākha mida lei kha, nathumli, nashi church li, ishi church na mamalailākmara da ningshi phongshokda lei. Chili langmeida aja ishi ojā local pastor hina kachangkhat aja hi chili pisanghaoki kajina da hāngda lei, athang pao kashāli kha ana ningrāklāk eina program hiwui vang, ningrāklāk eina Suisa Trust li phaningmida, arui hi hithāda awui president hili present sākhami hi ningshi kachangkhat kho da la hāngluishitda lei. Mataimeida program hili mapung phākhangasaka speaker kathumli ningshi kachangkhatta, athumwui aman sālāk kahai tui hāngkhami hi ithumwui mirin shongza hilila tarākha tamkhui kapai, kala chili hāngkahai chili ringda mathākhamei shongfa chili, ithumwui Varivarali nganaimeida, ngavāmeida, okthui kashapwui tuila tarākha hāngmihaira, ningshi kachangkhatte. Masokhonlila ningshi kachangkhatte, nathumwui lāsak eina Varivarawui tui ithumli samphang ngasakkhangwui vang tarākha ningshiye. Hili pastor bing rāzangda khalei, kala tangtangli, tangtangwui kathānnaobingla rāzangda lei, kala hiwui member, church wui member saikora nathumwui present hina, ithumwui meeting hi lumlao khangasakne, mapung phāngasakne kaji hi ishi Suisa Trust wui eina ningshi tarākha phongshokda lei, media, TTE lila tarākha ningshida lei, athumna mathānda tup eina thakmeida rālaga, thāda adjustment sālaga ithumli live coverage khuilaga, arui live li khayang tarākha yangda lei, chiwui vang tarākha ningshiko da hi hānglaga, request akhala sāuke, ishi Suisa Trust hi, ishi chairman li ngahānmilu, ishina khi meimei sāda leikhala kaji la ngahānmilu, nathumnala ithumli part khuipaiye. Yang, taikahai atam, kha rārāda khalei atam chilila ithum hithāda Suisa Trust nathumli ithum ngahorluishitra ko, nathumwui khangachon, nathumwui kakatom, nathumwui seihā hi atam chida ithumli support sāmilu kaji hi hānglaga kangauke, ningshihaire. Lam sārisei jitre. Huihaida ishi. Crossing hi 562 jin ishi pastor na thanmihaorun avala da sātheiyo. Verse 1 eina cross mang sāhaosa cho. Cho, ithum katonga nganingkāsenlaga laa hi eina masotchet ngarumsei. 562. Okathui kuimareida Jishuwui vang sāra. Kaphung shamathutli hi vāshungserranu. Okathui miyur hupda ali khorumserranu. Keinung khare kateola Jishuwui vang sera. Apuk apak vāshungda awui paokhamathā hi hāshokmiserlu. Miyur hupda ameili mahāngphatranglakha, awui vang krush phungda maishi khavai malei. Seihā sāsei. Haokaphokli leihaira kasā, kazing eina ngalei kasem atam leila, Naga miyurbingwui vang kazingla ngaleila sharuk sāda ngaranmi kahaiya wungreiwo kharinga Varivara Jishu Khrista nawui mingli samphang ngasakda khalei atam pung hiwui vang ningshi. Nana okathui hili chihokharā Proho, ithumwui leishi khamataiya late Suisa Rungsung, Proho awui mirin chiwui vang saikorawui mathun sāda, arui nawui mangāli ithum saikorana kuimashun sangda, nawui mangāli ningkashi mida khorumda masot chigatda leili. Avā Varivara, Ojā Suisana nali khangachee, nali leikashi, nali kachihān thāda, ajawui okthot hiwui, thot hiwui kathānabinglila nali khangachee, nali leikashi chi, kachihān chi leingasakmilu. Ojā Suisana nali commitment, yurwui vang commitment, awui phasāla manglāla nawui ming eina commitment leikashap chithāda, ajawui kathānabinglila, kashurabinglila ngaraikacha commitment chi leingasakmilu. Proho, atam chitharanwui mibingna matheithu phap matārathu kajida, khalattawui yushat changshat china nawui mission, ngaraikacha mission chi fail sāmihaowa jisai chilala, Avā Varivara, Proho, Naganaobingwui morei kahuimi phalunglu, kala pheomi luishitlu da poli. Chili langmeikharda ajala Avā kharawui leadership hili, khalattawui alungli hapkakhanao tarākha rāda khalei Proho nana thei. Avā Varivara, lumashanmida, huikhami, pheokhami eina ngasoda, kachikathāna kashura saikorali Manglā Katharawui conviction chi leimilu, convince sāmida, kachangkhat Proho nana kathakwui alungli ngashimmi luishitlu kaji hila ithum saikorawui malung kharingwui seihā kasālāka. Proho ithumwui leikashi Ojā Suisa Rungsungna ithumli rida khanthui haowa chisai chilala, ma awui otsak-ngarum sākasā Ojā Ngashathing, aja rāshung chaoda nana Varivara, phasā manglā ning kerkhuimida sophayolāk eina ringrā khangasak chiwui vangla tarākha ningshihaira. Kala thot hiwui kathāna sāngasakda khalei Ojā Samson wui vangla tarākha ningshihaira. Doctor Ngahoshaiwui vangla tarākha ningshihaira. Proho athumli ngasoda, Varivara khamathā tui, kasakat tui, ningai khamā tui kayākhala ithum pheingarumhaira. Seihāla sāda, lāsak einala ithum sochikat ngarumhaira. Saikora chi nawui ningyāngkhaung, nawui kapen kala nawui sokhami ngasāmilu. Aruila Proho nawui raobing hili, Varivara mataimeikharda samthākhuimi luishitlu. Pheipāng kuingatok mik khanā mathingmeikharda, active sāmeikharda ringvā luishitshap khavai, yurwui vang samthākhuimida mathāmeikap kaja khutlai avava sāda shichinmi luishit khavai nawui sokhami poluishitda leili. Proho Trust, Suisa Trust Committee binglila, kala rāzangkahai ithum saikorawui vangla sokhami chi mangateimihailu. Langchin sākahai program hi leishilāk eina kala ringphālāk eina kupsang ngasakmihaoda ningshishihaira. Avā Varivara hili tanghaowa machimihailu. Kha Proho aja Avā Khararwui leadership li leida khalei ithum saikorali, nana seina eina khuira khalonga Canaan apam chili, Joshua eina Caleb li kapangkhuida zangkhangasak chithāda, ithum saikorali lumashanmida kazangngasakmilu kaji hila latluida ithumwui seihā kasāna. Avā Varivara, ningshihaira nawui raobingli shichinmilaga, ot mangā khuingasakda khalei saikora chiwui vang, hi kupkasang hi eina ngasoda, church na, Hunphun Baptist Church na ithumwui vang refreshment sāda ngarānmi luishitda leili. Proho nana tharmida somi luishitlu. Chieina ithumna phasālila manglālila khangachon samphangpaira. Kala mataikhamei nawui lan leikashi lukhamashan chi church hiwui tungli tāshungmilu. Nawui sokhami chi ithumli heiromida apam hiwui eina chingri eina chihomilu da, akhamang chi anaomayara Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen.